Te u kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu pea ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e Peesi ʻo e Hunuaki Naʻa Lalafu. Ko hoku hingoa ko Palofisi ʻInaua mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama anga maheni ko ia ʻo e ʻaho Pulelulu kotoa pē. ʻOku ou kole ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina pea faitokonia au, pea fakamanatua kiate au ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku teuteu, koeʻuhi ko e fepōtalanoaʻaki te tau fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻofa pē ke ne hanga ʻo tāpuekina kimoutolu ʻaki ʻa e laumālie tatau, ke lava ke fetalanoaʻaki hotau ngaahi laumālie ʻi he pongipongi ni. Pea hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi ki ho ʻatamai mo ho loto ʻa e moʻoni ʻo e ngaahi meʻa ko ia te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni foki, muʻa ke tau hoko atu ki heʻetau vahe laukonga, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi foki, ko ʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni, ʻoku tau lau ʻa e tohi ko ia ʻa Nōmipa. Pea ko e vahe pē ko ia naʻe vaheʻi mai ke tau lau, ko ʻene ʻosi ia ʻa e tohi Nōmipa. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fai hoʻo ako fakafoʻituitui ʻau ʻi he ngaahi vahe kehe, ko hono ʻuhinga ke hokohoko lelei ʻa hoʻo manatu mo hoʻo ʻilo mo hoʻo mahino ʻi he talanoa mahuʻinga ko ia ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ka neongo ia, te u lave ki ha kiʻi fakamāʻopoʻopo pe ko ha kiʻi fakafeʻiloaki te u fai ki he tohi ko ia ʻoku ʻiloa ko e tohi Nōmipa. Ko e foʻi lea ko ē ko e Nōmipa, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki ko ē ke fakahingoa ʻaki e tohi ko eni, naʻe toʻo mai ia pea mei he Tohi Tapu faka-Latina, ʻa ia ʻoku ui ko e Vulgate, ko e Tohi Tapu faka-Latina ia. Pea ʻoku nau hanga ia ʻo fakahingoa ʻa e tohi ni ko e tohi Nōmipa, ʻi he lea faka-Pilitānia ko e Numbers, ʻoku ʻuhinga ia he naʻe fai e tohi kakai. ʻI he vahe ʻuluaki ko ia ki he vahe 3 ʻo e tohi Nōmipa, naʻe fai pea tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone ke fai ha tohi kakai ʻo e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Pea ui ai ʻa e tohi ko eni ʻo ngāueʻaki ʻe kitautolu ʻi he ʻaho ni, ko e tohi ʻa Nōmipa. Ka kapau te tau ʻalu tautolu ia ki he Tohi Tapu faka-Hepelū, manatuʻi foki ko e lea eni naʻe hiki ai ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻOku manako e kau Hepelū ia ke fakahingoa ʻa e ngaahi tohi ʻe nima ko ia ʻa Mōsese: Sēnesi, ʻEkisotosi, Levitiko, Teutalonome, Sēnesi, ʻEkisotosi, Levitiko, Nōmipa, Teutalonome. Ngaahi tohi ʻe nima ko ia. Meimei hanga ʻe nautolu ʻo fakahingoa ʻaki ʻa e ʻuluaki foʻi lea ko ia ʻi he ngaahi tohi takitaha. Hangē ko e tohi ʻa Sēnesi, ko e ʻuhinga ia ʻi he kamataʻanga naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua. Pea haʻu ko ē ki he tohi ʻa Nōmipa, ʻoku ʻiloa ia ʻi he Tohi Tapu ko ia faka-Hepelū, ʻoku ʻikai ke ui ia ko e tohi Nōmipa. ʻOku ui ia ko e ʻI he Toafa Maomaonganoa. ʻOku hanga leva ʻe he foʻi fakakaukau ko ia ʻo tala atu kia koe pea mo au ʻa e taumuʻa ko ia ʻo e tohi Nōmipa. Ko e taimi eni naʻe teuaki ai ʻa ʻIsileli, kuo lava eni e taʻu ʻe taha ʻenau nofo takai mo ʻenau ʻapitanga ʻi he veʻe moʻunga ko ia naʻe ʻiloa ko e moʻunga Sainai. Pea aʻu mai eni ki ha tuʻutuʻuni naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakahā ange kia Mōsese ke langa ha tāpanekale, pe ko ha fale fehikitaki, ke fononga mo ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga naʻe fai ai ʻa e fekau ko eni, he ko e taimi ko ia ʻe finangalo ai ʻa Sihova, pe loto ai ke ʻi ai ha meʻa ke ne tala mai ki hono kakai, heʻikai ke toe ʻi ha moʻunga Sainai ia ke hā mai ai. Ko ia naʻe fekauʻi ai ke ngaohi ʻa e tāpanekale ko eni. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina ʻa e fale ko eni, ʻaki ʻa ʻi ai ʻa hono nāunau, ke hoko ia ko ha fale ke fetuʻutaki ai ʻa Sihova ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa, pea mo ʻene palōfita ko Mōsese. Pea he maau ko ia e fokotuʻutuʻu ko eni, kuo tuʻutuʻuni leva ʻe Sihova ke nau hiki fuʻu pea mei he moʻunga Sainai, ke nau fononga atu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa, ʻa ia naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Kapau te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni, ʻi he uike mahalo ʻe taha pe ua naʻe toki ʻosi, naʻa ma ʻalu ai mo e hoa ki Kalifonia. Pea naʻa ma mavahe mei Provo ʻi he taimi 9:30, 9:45 ʻo e efiafi Tuʻapulelulu. Ko e fehuʻi ko ē te u ʻoatu ko ē kiate kimoutolu, tautautefito eni ki he niʻihi ko ia ʻoku nofo ʻi Sōleki. Ko e hā e fuoloa ʻo ʻete lele mei Sōleki ki Provo? Ko e tali, miniti ʻe 42 ki he miniti ʻe 45. Ko e hā e lōloa e lele mei Sōleki ki Saint George? Ko e fakakaukau mo e tali, houa nai ʻe 4. Fēfē nai e lele ko ia pea mei Sōleki ki LA? Meimei ki he houa ʻe 8, 9, 10. Ko e 8 ia ʻa e lele ia he 100 tupu. Ko e houa ʻe 9 ia ʻa e lele pē he 80, 90. Kapau te ke lele pē ko e 60, 55, meimei ko e houa ʻe 10. Fēfē nai kapau te u puna vakapuna mei Sōleki ki LA? Faʻa houa pē ia ʻe 2, houa ʻe 1 miniti 45, ʻa e foʻi puna vakapuna ko ia. Ko e fononga ko ē naʻe fai ko ia ʻe ʻIsileli mei he moʻunga Sainai ke nau hū atu ko ia ʻo maʻu pea nofoʻi ʻa e fonua ko ia naʻe talaʻofa ki heʻenau ngaahi tamai, naʻe feʻunga ia mo e taʻu ʻe 40. Ko e fehuʻi leva ʻoku ou fokotuʻu atu. Kapau te u lele mei Sōleki ni ki Kalifonia ʻo hangē ko e meʻa naʻa ma fakahoko ʻi he uike naʻe toki maliu atu, pea aʻu ia ʻaho ʻe tolu. ʻOku ʻi ai leva e meʻa naʻe hoko. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia naʻe hoko ʻi he vahaʻa fononga ko ia. Naʻe makatuʻunga ai ʻa e tuai ʻo e fononga ko ia. ʻA ia ko e tohi Nōmipa, ʻoku talanoa ia ki he fononga ko eni. ʻI heʻenau aʻu atu ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea hoko ai ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko he fonua ʻo e talaʻofa, te tau toki lave ki ai he ngaahi vahe ʻamui ange. Pea hanga ai ʻe he Sihova ʻo fakahēhēʻi. Ne hanga ʻe ia ʻo fakahēʻi ʻa e kakai ko eni ʻi he taʻu ʻe 38 mo e konga. Koeʻuhi ke mate atu, koeʻuhi ke puli atu ʻa e niʻihi ko ia naʻe makatuʻunga ai ʻa e lōloa pehē ʻo e fononga. Pea teuteuʻi ha toʻu tangata foʻou ke nau maʻu ʻa e fonua ʻo e talaʻofa, ʻo hangē ko ia naʻa ne fai ki heʻenau ngaahi tamai. Pea neongo ko e ngaahi vahe laukonga kuo tuʻutuʻuni mai ʻe he Siasi maʻa kitautolu, ka te u feinga pē ke u toʻotoʻo meʻa lalahi atu mei he Nōmipa vahe ʻuluaki ʻo lele ai ki he ʻosi ko ia ko e laukonga ko ē naʻe vaheʻi mai ai. Pea ʻoku ou tui ko e founga ko ē te u ngāueʻaki he ʻaho ni, te ke lava ʻe koe ia ke ako ʻaki ʻa e toenga ko ia e ngaahi vahe Nōmipa, ʻa ia he ʻikai ke tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole pē ke u ngāueʻaki e ngaahi fakatātā ko ia ʻoku ou teuteu ki he ʻaho ni, lolotonga ʻetau fetalanoaʻaki. ʻI he tohi Nōmipa vahe ko ia hono ʻuluaki, te tau lau pē ha ngaahi veesi mei ai, ke tau sio pe ko e hā ʻa e folofola ko ia mo e meʻa naʻe finangalo ai ʻOtua ke fakahoko ʻe Mōsese. ʻI he veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea naʻe folofola Sihova kia Mōsese ʻi he toafa ko Sainai, ʻi he fale fehikitaki ʻo e kakai. Ka ʻi he ke toe ʻalu hake ʻa Mōsese ia ki he moʻunga Sainai, kuo hoko ʻa e tāpanekale, pe ko e fale fehikitaki ia, ko e fetongi ʻo e moʻunga Sainai. ʻI he ʻuluaki ʻaho ʻo hono ua ʻo e māhina, ʻo hono ua ʻo e taʻu ʻo ʻenau haʻu mei he fonua ko ʻIsipite, ʻo pehē: Mou lau ʻa e fānau kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻi honau faʻahinga, ʻo fakatatau mo e fale ʻo ʻenau ngaahi tamai. ʻUhinga ʻi honau faʻahinga, ke lau kinautolu fakatatau mo honau haʻa, mo e matakali ko ia ʻoku nau haʻu pē mei ai, ʻi he ngaahi foha ko ia toko 12, ʻa ia ko ia ʻo Sēkope. Hoko atu e veesi. ʻO lau kotoa pē ʻi honau hingoa, ʻo e kakai tangata kotoa pē takitaha. Pea ko e natula eni ʻo e kakai tangata ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamāʻopoʻopo honau tokolahi. Veesi hono tolu. Mei honau taʻu ʻe 20 tupu, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mālohi ke ʻalu atu ke tau ʻi ʻIsileli. ʻA ia ko e niʻihi eni ʻoku fiemaʻu ʻe Sihova ke ne ʻiloʻi. Ko hono ʻuhinga ʻe ʻi ai e ngaahi puleʻanga ʻi he ngaahi fonua ʻātakai, ʻi heʻenau fononga ko ia ki he fonua talaʻofa pe ki Kēnani, kae ʻumaʻā foki ʻa e niʻihi kuo nau ʻosi lolotonga nofoʻi ʻe nautolu ia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko koe mo ʻĒlone, ke mo lau ʻa kinautolu ʻi heʻenau ngaahi matatau. Ko e tuʻutuʻuni naʻe fai kia Mōsese pea mo ʻĒlone. Pea kapau ʻoku tonu ʻa e fakafuofua ʻa e kau sikola fekauʻaki mo e tokolahi ko ia ʻo e matakali ko eni, pe ko e kau ʻIsileli ʻi he taimi ko eni, pehē tokua ki he vahaʻa ʻe toko 2 miliona ki he toko 3 miliona. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai ha niʻihi kehe naʻe uiuiʻi ʻe Mōsese mo ʻĒlone ke tokoni kia kinaua ʻi hono fakahoko ʻa e fekau ko eni naʻe fai ʻe Sihova. Pea hili ko ia hono lau e kakai ni, ko e ngaahi mataʻifika eni naʻe maʻu ko ia ʻe he kau tangata naʻa nau fai ʻa e tohi kakai ko eni. ʻI he hako ʻo Lūpeni, ko e 46,500. Hako Simione, 59,300. Hako ko ia ʻo Kata, 45,650. Hako Siuta, 74,600. Hako ʻIsaka, 54,400. Hako Sepuloni, 57,400. Pea te ke sio pē koe ki he saati, ʻi he tokolahi ko ia ʻo e hako takitaha. Pea naʻe maʻu e fakakātoa ko ia ʻo e niʻihi ko eni, ko e toko 603,550. Ko e niʻihi ia naʻe taʻu 20 pe toe matuʻotuʻa ange, ʻa ia naʻe lava ke nau toʻo meʻatau ʻo ka fiemaʻu ʻi he fononga ko eni ʻoku nau fai. ʻIkai ke lau heni e finemātuʻa fefine, ʻa e fānau, mo e kakai toulekeleka, mo e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau feʻunga ke nau toʻo ʻa e ngaahi mahafu tau. Ko e tokolahi eni ʻo e niʻihi ko ia naʻe ʻomai ko ia kia Mōsese pea mo ʻĒlone. ʻI he veesi 49 mo e 50 ʻo e Nōmipa vahe 1, pehē hono fakalea: ʻE ʻikai te ke lau ʻa e faʻahinga ʻo Līvai, pea ʻoua naʻa ke lau ʻa kinautolu fakataha mo e fānau ʻa ʻIsileli. Ka ke fakanofo ʻa e kau Līvai ke pule ki he fale fehikitaki ʻo e fakamoʻoni, pea mo e ngaahi nāunau kotoa pē ʻi ai, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi ai, pea te nau fua ʻa e fale fehikitaki, pea mo hono ngaahi nāunau kotoa pē, pea te nau ngāue ki ai ʻo nofo takatakai ki he fale fehikitaki. Naʻe tuʻutuʻuni ia kia Mōsese mo ʻĒlone heʻikai ke kau ʻa e matakali ia ko eni. Manatuʻi foki ko Mōsese mo ʻĒlone, ʻoku na haʻu naua ia mei he hako ko ia kau Līvai. Ka naʻe hanga ʻe Sihova ia ʻo tuku mavahe, pea ne hanga ʻo fakatapuʻi ʻa e hako Līvai ke nau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻi hono fale tapu, pe ko e fale fehikitaki, pe ko e tāpanekale. Ko e pale ia naʻe ʻange ʻe Sihova maʻa e hako ko eni. He ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻa Mōsese, kapau ʻoku ke manatuʻi ki ai ʻetau lēsoni kuo mau situʻa mei ai, mei he moʻunga Sainai, pea mo e lauʻimaka, ʻa ia naʻe ʻi ai e kakato e ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo fai atu ʻe he kau ʻIsileli ia ʻenau lotu ki he kaafi koula. Pea naʻe tuʻu ʻa Mōsese ʻo kalanga ki he kau ʻIsileli, ko hai ʻe kau mo au? Ko e foʻi fehuʻi ia naʻe fai ko ē ʻe Mōsese ki he kakai ko eni. Naʻe manga pea laka atu ʻa e kau Līvai ʻo tuʻu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e palōfita ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Pea koeʻuhi ko e loto toʻa mo e angatonu, pea mo e tui ʻOtua ko ia ʻa e kau Līvai, naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakapaleʻi kinautolu. Ke ʻoua te nau kau nautolu ia ʻi he tohi kakai ko eni, pea ʻoange ʻa e ngāue ko ia fakalaumālie ke nau tokangaʻi. Kae tokangaʻi he ngaahi hako kehe ia ʻa e ngaahi meʻa fakatuʻasino, mo e ngaahi meʻa ko ē fekauʻaki fakapolitikale, mo e fakakautau, pea mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e konga ia fekauʻaki pea mo e Nōmipa vahe hono ʻuluaki. Pea ʻoku ou tui, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻikai foki ke kau e ngaahi vahe ia ko eni ʻi heʻetau laukonga. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lave ki ai ke meimei hokohoko lelei mai ʻa hoʻo muimuiʻi ʻa e talanoa ko eni. Ko hono ʻuhinga ke aʻu ko ē ki heʻetau laukonga, ʻoku ngalingali ʻe toe tokoni ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻi he fetalanoaʻaki ko ia te tau fai. ʻI he vahe ko ia hono ua, ʻoku talanoa leva ia fekauʻaki mo e fokotuʻutuʻu pe ko e fakanofonofo ko ia ʻo ʻIsileli ʻi he taimi ko ia te nau mavahe mai ko ia mei he moʻunga Sainai ʻi heʻenau fononga. He ko e taimi ko ia ʻe mahiki ai e ʻao, pea mei he fale fehikitaki, ko e fakaʻilonga ia kia Mōsese mo ʻIsileli ʻe fononga ʻa ʻIsileli. Pau leva ke tuku hifo e tāpanekale, ʻa ia ko e ngāue ia ʻa e hako Līvai, ʻa ia ko ʻĒlone pea mo Līvai, ko nautolu te nau fai e ngāue ko ia. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu ke maau. Hangē ko ʻene folofola ko ē naʻe fai ki he palōfita ko Siosefa Sāmita. Ko hoku fale ʻoku, ko e fale ia ʻo e maau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe movetevete ai. ʻOsi ʻi ai e fokotuʻutuʻu kuo u ʻoatu. ke mou ngāueʻaki. Ko e ʻuhinga ke maau pea mou fāitaha ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē te mou fai. Pea ko e foʻi vahe hono ua, ʻoku talanoa ia ki he fokotuʻutuʻu ko eni. ʻA ia he veesi hono 3, ʻoku pehē ai: Pea ʻe nofo ʻi he potu hahake, ʻo hangatonu ki he hopoʻanga ʻo e laʻā, ʻa kinautolu ʻo e fakaʻilonga ʻo e ʻapitanga ʻo Siuta ʻi heʻenau ngaahi matatau. ʻA ia naʻe fekauʻi leva foʻi haʻa ʻe tolu. Naʻe anga pehē leva ʻenau nofo. Naʻe tuʻu e tāpanekale ʻi loto mālie ʻi he faiʻanga kemi pe ko e ʻapitanga ko ia ʻo ʻIsileli. Pea naʻe vahevahe leva e faʻahinga ʻe toko 12 ʻo takitaki tolu ʻi he tafaʻaki kehekehe ko ia ʻe fā ʻo e tāpanekale. Pea mei he noate ki he saute, mei he ʻīsite ki he uēsite. Pea naʻe nofo takai ko eni naʻe anga pehē leva ʻenau nofo. Ko e hako ko ia ʻo Sepuloni, ʻa ia ko e toko 57,400. Hako ko ia ʻo Siuta, ko e toko 74,600. Mo e hako ʻo ʻIsaka, 54,400. Ko e foʻi hako ʻe tolu ko ia naʻe taki ai ʻa Siuta ʻi he foʻi matakali ko eni. Naʻa nau nofo nautolu ʻi he faʻahi fakaʻīsite ko ia ʻo e tāpanekale. Manatuʻi foki ko e tāpanekale ko e taimi ʻoku fokotuʻu ai he feituʻu ko ē te nau nofo ai ʻo talitali ki he hoko atu e fononga. Ko e matapā ko ia ʻo e ʻā ko ia ki he tāpanekale, naʻe taha pē ʻa ia naʻe hanga ia ki he faʻahi fakaʻīsite, pe ko e faʻahi fakahahake. Pea ʻo hū atu ko ia ʻi he matapā ko ia, ʻi he veili ko e matapā ko ia. Ko e meʻa ʻoku ke tomuʻa sio ki ai, ko e feilaulau tutu, pe ko e ʻesi feilaulau tutu. Hili ko ia ʻoku hoko mai ʻa e sena pe ko e pēsoni vai, ʻi hono fakaava ko ia ʻuluaki puipui, ʻuluaki loki ko ia ʻo e tāpanekale, ʻo e loki māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ai ʻa e teʻelango pe ko e menora ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai ai pea mo e ʻesi feilaulau ko ia ngaahi namu kakala, ʻi ai pea mo e tēpile ko ē ko e mā ʻe 12. Pea hili ko ia, pea ko e loki taupotu taha, ko e loki ia ʻo e toputapu māʻoniʻoni, pe ko e toputapu taha, ʻoku tuʻu ai ʻa e puha ʻo e fuakava. ʻA ia naʻe fakataipe tokua ia ʻo pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo folofola. Ko e ʻuhinga he pehē ʻe he folofola, ko Sīsū Kalaisi ko e maama mo e moʻoni ia ʻo māmani. ʻI hono fakatotolo ko ia ʻa e hako, pe ko e fāmili naʻe haʻu mei ai ʻa Kalaisi, naʻe haʻu ia mei he hako ʻo Siuta. Pea ko e meʻa naʻa nau nofo ai ʻi he feituʻu fakaʻīsite. He ko ia ʻe haʻu mei ai e maama, ʻe hoko ko e maama māmani. Pea fakaʻautō e laʻā ki he faʻahi fakauēsite. ʻA ia naʻe nofo ai e matakali ʻe tolu ko eni. Ko Manase, ko ʻIfalemi, pea mo Penisimani. ʻA ia naʻe taki ki ai ʻa e haʻa ko eni pe ko e matakali ʻo ʻIfalemi. ʻOku fakataipe foki ʻa e nofo ʻa e foʻi hako ʻe tolu ko eni ʻi he uēsite ki he taimi ko ia naʻe toʻo ai ʻa e ongoongolelei mei māmani, pea toe fakafoki mai ʻi he kuonga fakaʻosi. Ko e fakaʻau ena māmani ko ē ke ʻosi ʻo hangē ko e hopo ʻa e laʻā ke fakaʻau ke tō. Ko e tokotaha naʻe fakafoki mai e ongoongolelei ia ko eni, ko e kiʻi talavou naʻe ʻiloa ko e palōfita ko ia ko Siosefa Sāmita. ʻI hono fakatotolo ʻo e laini ʻo e hako naʻe haʻu mei ai e tokotaha ko eni, naʻe haʻu ia mei he hako ko ia ʻo ʻIfalemi. Ko nautolu te nau toe hanga fakaulo mai e maama, pea tānaki e fānau ko ia ʻa ʻIsileli ke teuaki kinautolu ki he nofo tuʻi pea mo e hāʻele ʻangaua mai ko ia ʻa e ʻOtua. He faʻahi fakanoate naʻe nofo ai ʻa Nafetalai, pea mo ʻAsa, pea mo Tani. ʻA ia ko Tani ia, naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e foʻi toko tolu ko ia. Pea ʻi he faʻahi fakasaute leva, naʻe nofo ai ʻa Simione, Lūpeni, pea mo Kata. ʻA ia naʻe tokangaʻi kinautolu ʻe Lūpeni. Ko e anga ia ko ē fokotuʻutuʻu naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakahā ange kia Mōsese. Ko e anga ia ʻa e taimi ko ē te mou nofo ʻapitanga ai. Pea naʻe toe talaange kia nautolu ʻa e taimi ko ia te nau mavahe ai. Ko e taimi ko ē te nau mavahe ai, ʻe fakahokohoko ʻenau laka ʻo fakatatau mo e founga naʻe talaange ʻe he ʻOtua. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, he ko e fale ʻOtua ia, ko e fale ʻoku maau. Ko kimoutolu ko ia ʻoku mou nofo ʻi Sōleki, pe te mou ʻilo ha hisitōlia fekauʻaki mo Sōleki. He taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Pilikihami ʻIongi ko ia ʻo langa ko ia ʻa Sōleki. ʻIlo ni he kau tangata fakatau fale ʻapi, pe ko e kau real estate agent ko ia tatau pē tangata mo e fefine. Ko e temipale ko ia ʻa Sōleki ʻoku tuʻu ia ʻi loto mālie, ko e uhouhonga ia ʻo Sōleki. Pea toki mavahe leva ʻa e nofo ki he hahake, tonga, lulunga mo e tokelau, mavahe kātoa atu ia pea mei he temipale. Ko e fehuʻi ko ē te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni mo e fokotuʻu fakakaukau. Kapau naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese ke tuʻu hono fale ʻi he lotolotonga ko ia ʻo e ʻapitanga ʻa e kau ʻIsileli, ʻoku fēfē nai koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? ʻOku hoko nai ʻa e ʻOtua ʻo muʻomuʻa ia, pea fokotuʻu ia ke muʻomuʻa ʻi he meʻa kotoa pē ʻo ʻeta moʻui? Pea toki ʻohake leva e toenga ia ke nau toki fakahokohoko hake kinautolu ʻi lalo pea mei he ʻOtua. Kapau leva ʻe fokotuʻutuʻu ʻeta nofo ʻo hangē ko e fokotuʻutuʻu ko ē naʻe fai ʻe Sihova ki ʻIsileli, ke ʻai ia ke hoko ko e ʻelito mo e uho ʻo ʻeta moʻui, ko e palōmesi kuo ne ʻomai, ʻe lakalakai monū, ʻe faingamālie pē ʻeta laka, koeʻuhi he ʻoku ta fononga taua mo Sihova. He ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te ta fononga toko taha ai. Ko e kiʻi konga ia fekauʻaki pea mo e Nōmipa vahe 2. Te u hoko atu ki he vahe 3. Pea te u kole pē ke tau lau pē ha kiʻi fanga veesi pē mei he vahe 3, pea ʻosi ko ia pea tau hoko atu. ʻOku talanoa vahe 3 ia ki he tohi kakai naʻe fekauʻi ʻe Sihova kia Mōsese ke fakahoko ki he kau Līvai. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko ʻĒlone mo Mōsese, ko ʻena haʻu kinaua mei he hako ko ia ʻo Līvai. Pea naʻe ʻoange leva kia ʻĒlone ke hoko ia ko e taulaʻeiki lahi pule, ke ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e kau taulaʻeiki kehe ʻi hono fakahoko ko ia ʻo e ngaahi ngāue mo e ngaahi feilaulau naʻe fakahoko ko ia ʻi he tāpanekale. Pea naʻe hanga leva he ʻEiki ʻo talaange kia Mōsese, manatuʻi e taimi ko ia naʻa mou ʻi ʻIsipite ai. ʻI he pō fakaʻosi ko ia naʻa mou fakahoko ai e kātoanga ʻo e Laka Atu. Pea naʻa ku ʻoatu e tuʻutuʻuni kiate kimoutolu ke mou tāmateʻi ha lami taʻe ʻi ai hano mele pe ko hano ʻila. Pea ʻai hono toto ʻo vali ʻaki ʻa e ngaahi matapā ko ia homou ngaahi ʻapi. Koeʻuhi ko e taimi ʻe haʻu ai e ʻāngelo ʻo e fakaʻauha, ʻe fakalaka ia ʻi homou ngaahi fale. Pea mou fakahoko ai ʻa e kai ko ia mo e kātoanga ʻo e Laka Atu, lolotonga hoʻomou maʻu meʻatokoni ko eni kuo mou maau mo teuteu ke mou fononga mei ʻIsipite. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese, ʻe fakatapuʻi ʻa e ʻuluaki foha kotoa pē ʻo ʻIsileli, ke fakatapuʻi kinautolu ia maʻaku. Pea ko e taimi ko ia naʻe fili ai ʻe he ʻOtua pea ne fekauʻi kia Mōsese ke vaheʻi ʻa e faʻahinga Līvai, naʻe hoko leva ʻa e matakali ko eni pe ko e kau Līvai ko e fetongi. Te nau fetongi ʻe nautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻuluaki kotoa pē ʻo ʻIsileli. ʻO ʻikai ke toe fakatapuʻi e ngaahi foha ko ia maʻa e ʻEiki, kuo hoko leva ʻa e matakali ia ko eni, ko e matakali kuo fakatapuʻi ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Pea naʻe feʻunga e tohi kakai ko eni mo e toko 22,000. Pea fekauʻi leva ʻe he ʻOtua ia kia Mōsese, vakaiʻi ange pe ʻoku toko fiha ʻa e ngaahi foha ʻuluaki kotoa pē ʻo ʻIsileli. Haʻu e foʻi fika ia ko ia, ʻoku toko 22,273. Faikehekehe ʻaki e toko 273. Pea tuʻutuʻuni leva ʻe Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone, ʻe ʻi ai leva e sēniti pe ko e paʻanga ke totongi ʻaki huhuʻi ʻa e toko 273 ko eni, pea ʻave ʻa e silini ko ia, ʻave ia kia ʻĒlone, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ia ke fakalele ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fakahoko ʻi he tāpanekale. Ko e toko 22,000 ko eni ʻo e kau Līvai, mei he taʻu 30 ki he taʻu 50, ʻa ia ko e niʻihi ia ʻoku nau feʻunga ke ngāue ʻi he tāpanekale, naʻe feʻunga pē honau tokolahi ʻo nautolu ia mo e toko 8,850. Ko e ngaahi foha foki ʻo Līvai, naʻa nau toko tolu. Ko Kēsoni, ko Kōhate, mo Melali. Mahalo kuo ʻomai ʻa Kēsoni ke fika ʻuluaki, he ko e hako ia naʻe haʻu mei ai ʻa Mōsese. Pea kapau ʻoku ou fokotuʻu atu pē ʻa e ngaahi veesi, kapau ʻoku ke fie lau ki ai, Nōmipa vahe 3, ko e ngaahi veesi ena ʻoku ʻasi atu ai, heʻikai ke tau toe lau kitautolu ia ki ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai he taimi ko ē ʻoku nau ō mai ai ko ē ʻapitanga ʻi ha feituʻu kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke nau nofo tatali ai. ʻA e anga ko ē fokotuʻutuʻu ʻo e nofo. Naʻe nofo e faʻahinga ʻe toko 12 ʻo kiʻi mamaʻo atu mei he tāpanekale. Pea tuʻutuʻuni leva ʻe Sihova ʻa ʻĒlone mo e fānau ʻa Līvai ke nau nofo kinautolu ia ʻi he tafaʻaki ʻo e tāpanekale. Pea naʻe anga pehē ni leva e vahevahe ʻa e fānau ko ia ʻa e kau Līvai. He feituʻu fakalulunga naʻe nofo ai ʻa Kēsoni mo hono hako. Ko e feituʻu tonga naʻe nofo ai ʻa Kōhate mo hono hako, ʻi he tokelau ko Melali. Ka ʻi he hahake pe ko e ʻīsite naʻe nofo ai ʻa Mōsese mo ʻĒlone mo hono hako. Ko kinautolu naʻa nau maʻu ʻa e pale ke nau nofo ofi ki he matapā ʻo e tāpanekale, koeʻuhi ko e ngāue ko ia naʻe vaheʻi ange ke nau fakahoko. Ko e ola ena ko ē ʻo e ʻū hako ko eni naʻa ku lave ki ai ʻe tolu ko eni ʻo maʻu ai e foʻi fika naʻa ku talanoa ki ai. Mahalo feʻunga ia pea mo e vahe 3. Te tau hoko atu ki he vahe hono 4. Pea naʻe pehē ni leva hono hanga ʻe Sihova ʻo fekauʻi ʻa Mōsese ki he ngaahi ngāue ko ia ʻe fakahoko ʻe he kau Līvai. Ko e niʻihi ko ē naʻa nau fai e ngāue ko ia ʻo e feilaulau, mo e ngaahi ngāue ko ē fale fehikitaki, naʻe ʻoange ia kia ʻĒlone pea mo hono ngaahi foha, pea mo honau hako. Ko Līvai leva ia, naʻa nau tokangaʻi ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko ia hangē ko hono tāmateʻi ʻo e ngaahi monumanu ko ē ke fai ʻaki e feilaulau, ko hono fetongi e vai, ko e fefie, ko hono tuku hifo mo hono fokotuʻu e tāpanekale. Ko e ngāue ia ʻa e kau tangata ko eni. Pea naʻe hanga leva ʻe Sihova ʻo talaange kia Mōsese ʻa e vahevahe ko ia ʻo e ngāue te nau fai. Ko e hako eni ʻo Kōhate ko ʻenau meʻa eni naʻe fai eni. Ko nautolu naʻa nau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ngaahi nāunau fale ko ia ʻo e fale fehikitaki pe ko e tāpanekale. ʻA ia ko e foʻi nāunau naʻe fā pē. Ko e puha e fuakava, ko e tēpile mā feilaulau ʻo e ʻaho, ʻa ia naʻe ngaahi foʻi mā ko ia 12, ko e feilaulau namu kakala, ko e kiʻi ʻōlita pe ko e ʻesi ko ia, pe ko e teʻelango ko ia naʻe ngāueʻaki ke fakamaamangiaʻi ʻaki pe hoko ko e maama ʻi he tāpanekale. ʻA ia kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he ngaahi veesi, ʻasi au kamata mei he veesi hono 4. Pea naʻe anga pehē ni leva hono toʻo ko ia ʻo e ngaahi meʻa ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻai e ngaahi meʻa ko eni ha saliote ke toho ʻe ha hoosi pe ko ha pulu. Naʻe fekauʻi ia ke nau fua ʻi honau uma ʻi he taimi ko ia ʻe hiki fononga ai ʻa ʻIsileli. Ko e hako ko Kēsoni. Ko ʻenau meʻa ʻe nautolu ko ē naʻa nau tokangaʻi ʻi he tāpanekale, he taimi ʻoku tuku hifo ai, ko e ngaahi puipui mo hono ngaahi tautauʻanga. Ko e fatongia ia ʻo e kau Līvai ko eni. Ko e konga ko ē fekauʻaki mo e ngaahi meʻa toputapu ko ia he temipale, tāpanekale. Ko e taimi ko ē ʻoku tuku hifo ai e tāpanekale, ko e fatongia ia ʻo ʻĒlone mo ʻene fānau. Te ke lau pē ko ē ai ʻi he vahe 4, ʻomai e puipui, ʻo ʻufiʻufiʻi ʻaki e tāpanekale mo e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, hoko mai mo e ngaahi kiliʻi manu ʻi tuʻa, pea toe ʻalu hifo leva pea mo e tupenu pulū ʻahoʻaho, ʻo ʻufiʻufi ʻaki e ngaahi meʻa ni. Pea toki ʻalu atu leva ʻa e kau tama Līvai ko eni ʻo toʻo. Ko e hako Kēsoni ko ʻenau ʻinasi eni pe ko ʻenau ngāue naʻe fai, pea ko e hako leva ʻo Melali, nau tokangaʻi ʻe nautolu e ngaahi papa kotoa pē, ko e pou, ko e ngaahi pā ukamea pe ko e ngaahi pā ʻakau pe papa naʻa nau ngāueʻaki, ko e fatongia e kau tangata ko eni. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe Sihova ki he toenga fānau ʻIsileli ke ʻomai e ngaahi saliote ke nau hanga ʻo foaki ange ki he niʻihi ko eni ke fakaheka ai e ngaahi meʻa ko eni naʻa ku lave ki ai. Te tau ʻalu atu ki he vahe ko ia hono 5. He vahe ko ē hono 5, heʻikai ke u toe fuʻu lau atu e ngaahi veesi, kapau ʻoku ke loto koe ke ke fie ʻilo ki he anga hono fakaikiiki, ko ena ʻoku ou ʻoatu pē ʻi he ngaahi veesi ko ena ʻoku ʻasi atu ko ia ʻi heʻetau fakatātā. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni mo e lao naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Mōsese ʻo fekauʻaki mo e houʻeiki fafine, ʻa ia ʻoku nau mali. ʻO kapau te nau fai ha fehālaaki mo e ngaahi sivi naʻe ʻoange ke fai ʻe Mōsese. Kapau ʻoku ke toe fie ʻilo lahi ange koe ki ai, te ke laka pē koe ʻo meʻa atu ki ai ʻi he taimi ʻatā ko ia ʻoʻou. Te tau hoko atu ki he vahe hono 6. Ko e vahe hono 6 ʻoku ʻasi ai e foʻi lea fakapilitānia ko ena. Kapau te u lau atu ia ʻe au, pea mei he lea fakatonga, ʻa e vahe ko ia hono 6. ʻOku ʻasi peheni ʻene hā atu ʻana ʻi hoʻo Tohi Tapu fakatonga. ʻI he veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke lea ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻo ke pehē kiate kinautolu, ʻO ka fakamāvae ia ʻe ha tangata pe ʻe ha fefine ke fuakava ʻi he fuakava ʻa e fakamāvae, ke fakamāvae ʻa kinautolu kia Sihova. Ko e foʻi lea fakapilitānia ʻoku ʻasi he veesi hono ua, ʻoku ou hikiʻi atu ʻi hoʻo fakatātā, ko e Nazarite. Ko e foʻi lea ia. Ko e foʻi lea fakahepelū ko ē ko e Nazar, N-A-Z-A ko ena ʻoku ʻasi atu. ʻOku ʻuhinga ia ko hoʻo hanga ʻo fakatapuʻi koe. Ko hoʻo hanga ʻe koe ʻo fakamavaheʻi koe. ʻAi ʻe koe ia koe ke ke makehe mei he toenga ko ē ʻo e kakai kehe. ʻOku kehe ia mei he foʻi lea ko ia ko e Nazarene, ʻa ia ko e ʻuhinga ia naʻe ui foki ʻa Sīsū Kalaisi ko e Nazarene, ko e ʻuhinga ia naʻe haʻu mei Nāsaleti. Ko hono kehekehe ia ongo foʻi lea ʻe ua. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou lau atu, ʻoku ou ngāueʻaki e foʻi lea fakapilitānia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakatonga ʻona ʻi he vahe 6. Pehē pē ia ko e fakamāvae. Ko e ʻuhinga eni ia ki ha tangata pe ko ha fefine. ʻOku fakaʻamu ia pea loto ia. ʻIkai foki ke maʻu e faingamālie ke ngāue hangē ko e kau Līvai pe ko e kau ʻĒlone. Ka ʻoku ne loto ia ke fakatapuʻi ʻene moʻui ki he ʻOtua. Hangē ko eni, tapu ange pē mo e ngaahi kautaha lotu kehe, ka ʻoku ʻomai pē ke fakatātā ke mahinongofua. Hangē ko ia ko e fakapapau mo e fuakava ʻoku fai ʻe he niʻihi ʻoku ui ko e kau pātele mo e kau tāupoʻou. Nau hanga ʻo fuakavaʻi ʻenau moʻui. Pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa ia ʻoku nau sītuʻa mei ai. Pea ko e fakapapau ʻoku nau fai ʻe nautolu ko ia ai ki he toenga ʻenau moʻui. ʻI he vahe ia ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tala mai, ʻoku lava pē ia ke ke fakahoko ʻa e fakapapau mo e fuakava ko eni fakataimi. Pea toe lava pē ia ke ke fakahoko ia ʻi hoʻo moʻui kātoa. Ko e tokotaha pe ko e niʻihi ʻo e kau tangata ʻiloa naʻa nau fai ʻa e fuakava ko eni ko Samisoni. Ko e Nasaraiti ʻa Samisoni. ʻA ia naʻe ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu ke ʻoua te nau fai. Kapau ʻoku ke ʻilo koe ki ai, te ke lava pē ʻo lau mei he veesi 1 ki he 12. ʻAsi ai ke ʻoua naʻa kosi honau ʻulu, ke nau sītuʻa mei he ngaahi meʻa mālohi, kava mālohi mo e ngaahi inu kehekehe. Pea ʻikai ke nau ofi ki ha tokotaha mate. Ko e tuʻutuʻuni ia. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, kapau ʻoku ke toe fie ʻilo koe ki ai, te ke lava pē ʻo lau he ngaahi veesi ko ia, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi fiemaʻu ʻa koe ko ia ʻoku ke holi, pe ʻoku ke loto lelei, ke ke hanga ʻo vaheʻi ha konga hoʻo moʻui. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, tau sio ki he kau faifekau taimi kakato, tatau pē ʻa fefine mo tangata. ʻOku nau hanga ʻo vaheʻi he kakai tangata ha taʻu ʻe ua ʻenau moʻui. ʻI he houʻeiki fafine ko e taʻu ʻe taha māhina ʻe ono. Ke nau ʻalu atu ai, pea nau sītuʻa mei māmani mo e ngaahi meʻa ʻoku nau anga maheni ki ai, ke fakahoko e fatongia ko ia, mo e fili ʻoku nau fai, ʻo fakatatau mo e tuʻutuʻuni ʻo e ngāue ko ia ʻoku nau fai. ʻI he veesi ko hono 22 ki he 27, ʻoku ʻasi ai ʻa e lotu mo e tāpuaki naʻe fai ʻe ʻĒlone, pe ko e tāpuaki fakataulaʻeiki naʻe tuku ʻe ʻĒlone maʻa e kāinga. Te tau hoko atu ki he vahe ko ia hono fitu. Ko e vahe ko ē hono fitu, ko e taimi eni naʻe māʻopoʻopo ai ʻa e fale fehikitaki, ʻosi hono ngaohi mo hono hāfua, pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo fokotuʻu ʻa e fale fehikitaki. Pea ko e meʻa leva naʻe fai, naʻe haʻu ʻa e kāinga, pea haʻu ai mo e kau houʻeiki ʻo ʻIsileli, ʻo nau ō mai mo e ngaahi monumanu kehekehe ke fakahoko ʻaki ʻenau ngaahi feilaulau. Pea naʻe hanga ai ʻe Mōsese ʻo fakatapuʻi ʻa e fale fehikitaki. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻasi ai e ngaahi faikehekehe ko ia ʻo e ngaahi feilaulau naʻe fakahoko ai ʻi he fale fehikitaki. Pea ʻi he veesi ko ia hono 8, 9, ʻa ia ko e veesi fakaʻosi ia ʻo e vahe 7, pehē ai: Pea ʻi heʻene ʻalu atu ʻa Mōsese ki he fale fehikitaki ʻo e kakai, ke lea ki he ʻOtua, naʻa ne fanongo ki he leʻo ʻo e tokotaha naʻe lea kiate ia mei he nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Ko e nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa, ko e foʻi tāpuni ia naʻe ngaohi ke tāpuniʻi ʻaki ʻa e puha ʻo e fuakava. Pea naʻe ʻi he funga tāpuni ko eni ʻi he ongo tafaʻaki ʻa e ongo selupimi ko ia ʻe ua. Ko e meʻa ia ʻoku ui ʻi he fuakava motuʻa pe he fale fehikitaki, ko e nofoʻanga ʻaloʻofa. ʻA ia naʻe tuʻu ʻi he funga ʻo e puha ʻo e fuakava, pea mei he vahaʻa ʻo e ongo selupimi, pea naʻa ne folofola mai kiate ia. Ko e meʻa ia naʻe fakahoko ʻi he vahe hono 7. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu fakafoʻi veesi heni, ke ke toki sio koe ki ai. ʻI he vahe ko ia hono 8, ʻa ia naʻe folofola mai ko ē ʻa Sihova kia Mōsese, naʻe fekauʻi leva kia ʻĒlone. Veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke lea kia ʻĒlone mo ke pehē kiate ia, ʻOka ke ka fokotuʻu ʻa e ngaahi maama, ʻuhinga ni ki he teʻelango, ʻe ulo atu ʻa e ngaahi maama ʻe fitu mei he tuʻunga maama. Fiemaʻu ke tutu ke ulo. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea naʻe ngaohi, pea naʻe fai pehē ʻe ʻĒlone, naʻa ne tutu ʻa e ngaahi maama ʻi ai ke ulo atu mei he tuʻunga maama, ʻo hangē ko e fekau ʻa Sihova kia Mōsese. Pea naʻe ngaohi ʻa e tuʻunga maama ʻaki ʻa e koula kuo tuki, ʻo aʻu hifo ki hono kau mo hono ngaahi fisi. ʻUhinga ni ʻa e ngaahi fisi, ʻikai ke ʻalu hake ʻa e foʻi kau ko ia mei he foʻi sino ʻo e maama ko eni ki ʻolunga, pea hangē leva ʻoku ngaohi hangē ha matalaʻi ʻakau. Hangē ha ipu ʻi he fōtunga mo e sīpinga ʻo e matalaʻi ʻakau. Ke ʻutu ki ai ʻa e lolo ke tutu. Ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi veesi ko eni. Ko e koula tuki ia, ʻo hangē ko e fakatātā ʻa ia naʻe fakahā ʻe Sihova kia Mōsese, naʻe pehē ʻene ngaohi ʻa e tuʻunga maama. Ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻi he tāpanekale, naʻe ʻoange ʻa e mape mo e palani, mo e founga hono ngaohi kia Mōsese. Pea hoko atu ʻi he veesi hono 5. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Mavahe ʻa e kau Līvai mei he fānau ʻa ʻIsileli ʻo fakamaʻa ʻa kinautolu. Pea ʻe peheni hoʻo fai kiate kinautolu, ke fakamaʻa kinautolu. Ke ke luluku ʻa kinautolu ʻaki ʻa e vai fakamaʻa, ʻo tuku ʻa kinautolu ke nau tele honau ngaahi sino kotoa pē, ʻo fō honau ngaahi kofu, ke pehē ʻenau fakamaʻa ʻa kinautolu. Pea te nau toki ʻave ʻa e pulu mei mui fakataha mo e feilaulau meʻakai, pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Mei he veesi hono 5 ki he veesi hono 26, ko hono fakamaʻa ia e ngaahi foha ko ia ʻo Līvai, ke nau tokoni ki he ngāue ko ia naʻe fakahoko, pe ʻoku fakahoko, ʻi he tāpanekale. Pea ko hono ʻuhinga foki naʻe ui ai ʻa Līvai, naʻa tau ʻosi lave ki ai, ke ne hanga ʻe nautolu ia ʻo fetongi ʻa e ngaahi foha ʻuluaki kotoa pē ko ia ʻo ʻIsileli. Te tau ʻalu leva ki he vahe 9. ʻI ai e ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua fekauʻi kia Mōsese ʻi he vahe 9. ʻUluaki, ko e kātoanga ko ia ʻo e laka atu. Naʻe ʻi ai foki ʻa e ʻuhinga mo e taumuʻa naʻe fekauʻi ai ʻe Sihova ʻa ʻIsileli ke nau fakahoko ʻa e kātoanga ʻo e laka atu. Ke hoko ia ko e fakamanatu ki he loto mo e ʻatamai mo e fakakaukau ʻa e mana ko ia naʻe fai ʻe Sihova ʻi he taimi ko ia naʻa nau ʻi ʻIsipite ai. Pea fakahaofi ai ʻa e ngaahi foha ʻuluaki ʻo e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. ʻAsi ia he veesi 1 ki he veesi hono 5. Pea ʻasi ai mo e tuʻutuʻuni kiate kinautolu, ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke nau maʻa ke nau fakahoko ʻa e kātoanga ko eni. ʻIkai ko e maʻa fakatuʻasino eni ke pehē ko e taʻekaukau, tapuange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Te ke ʻilo ia he veesi hono 6 ki he veesi ko ia hono 14. Pea veesi ko ia hono 15, hoko ʻo te u lau atu ʻo pehē: Pea ʻi he ʻaho naʻe fokotuʻu ai ʻa e fale fehikitaki, naʻe ʻuʻufi ʻaki ʻa e fale fehikitaki ʻa e ʻao. ʻIo, ko e fale fehikitaki ʻo e fakamoʻoni. Pea naʻe ʻi he funga fale fehikitaki ʻi he efiafi, ʻa e meʻa ʻo hangē ko e afi ʻo aʻu ki he pongipongi. ʻO fakataipe ʻa e ʻao ko eni ki he nāunau ko ia mo e langilangiʻia mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku fakahā ai naʻa ne finangalo lelei pea ne fiemālie ki he ngāue naʻe fai ʻe heʻene fānau ʻe he kau ʻIsileli. ʻO hangē ko e palani mo e fokotuʻutuʻu pea mo e mape naʻe ʻoange kia Mōsese ke langa ʻaki ha feituʻu ke hāʻele hifo ʻo ne ʻafio ai pea mo hono kakai. Pea naʻe hoko leva ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko ia, ʻa e ʻao pea mo e pou maama, ko e tataki ia ʻo ʻIsileli ʻi heʻenau fononga ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea hangē ko ia kapau ʻoku ke ʻilo ʻa e feituʻu ko eni mo e mape ʻo e feituʻu toafa ko eni naʻe fai ai ʻa e fononga, naʻe hoko ʻa e ʻao ia ko e fakamalumalu ki ʻIsileli mei he laʻā. Pea hoko ʻa e pou maama ko e fakamāfana ʻa ʻIsileli. He kapau ʻoku ke ʻalu ʻo kemi ʻi ha feituʻu pehē, ʻoku vela ʻaupito ʻa e ʻaho, kae momoko ʻaupito ʻa e poʻuli. Ka naʻe ʻosi teuteuʻi pē ʻe Sihova ia ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke tokoniʻi ʻaki ʻa hono kakai pe ko ʻIsileli. Kapau ko e toʻotoʻo lalahi pē ia ʻo fekauʻaki mo e vahe hono 9. ʻI he vahe ko ia hono 10, naʻe fekauʻi ai kia Mōsese ke ngaohi ha talamupite. Fakalea foki ʻe he Fuakava Motuʻa, te u lau atu pē mei he liliu ko e Fuakava Motuʻa pehē. Veesi 1. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke ngaohi maʻau ʻa e meʻalea ʻe ua ʻaki ʻa e siliva. Ko e konga pē taha ke ke ngaohi ʻaki ia, koeʻuhi ke ke ui ʻaki ʻa e fakataha, pea mo e fononga ʻo e ngaahi ʻapitanga. Fuʻu kakai tokolahi fakaʻulia foki eni ia ke talatala atu ko e taimi ke fai ai e hiki fononga, mo e taimi ko ē tala atu ke tau mālōlō ha feituʻu. Ko e meʻalea naʻe fekauʻi, ko e ngaohi ha ongo meʻalea. ʻI he lea fakapilitānia ʻoku ngāueʻaki e meʻa ʻoku ui ko e talamupite. Hangē ha meʻa ifi. ʻIkai fakatamau ʻoku ou poto he ifi. Ka ʻoku ʻilo ʻe he kau tangata mūsika ko ia ʻi he malaʻe mūsika, ʻa e faʻahinga leʻo lahi, mo e faʻahinga leʻo ko ia ʻo e talamopite. Pea naʻe fakaʻaongaʻi ia ki he meʻa ko ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Ko e taimi fai ai ha fakataha, mahalo ʻoku ʻi ai hano faʻahinga ifiʻi ʻona e talamopite, ke ʻiloʻi ʻe he mātanga ʻoku ʻi ai e fakataha ʻoku fiemaʻu ke fakahoko. Pea kapau ko e hiki fononga, ʻoku ʻi ai mahalo hano faʻahinga ifiʻi ʻona ʻe taha ʻo e talamopite ko eni, naʻe ua foki. Mahalo naʻe leʻo māʻolunga taha, kae leʻo māʻulalo, pea ke tala mai he lēkooti ia. ʻA e anga ko ia e leʻo e ongo talamopite. Ka ko e meʻa naʻe fekauʻaki ki he ngaahi, ki he ʻuhinga mo e taumuʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻI he veesi 11 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko pē he ʻaho 20 ʻo hono ua e māhina ʻi hono ua ʻo e taʻu, naʻe toʻo hake ʻa e ʻao mei he fale fehikitaki ʻo e fakamoʻoni. Pea naʻe fononga atu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mei he toafa ʻo Sainai. Pea naʻe tuʻu ʻi he ʻao ʻi he toafa ʻo Pālani. Ko e hingoa ia ko ē ʻo e toafa. Naʻe fekauʻi leva kinautolu ke nau mavahe pea mei Sainai, mei he moʻunga Sainai. ʻOku ʻi ai e kiʻi konga he talanoa ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakaʻasi atu he ʻeku saati, ka ʻoku ʻasi he veesi 29, tuku ke u hanga ʻo lau atu e kiʻi foʻi veesi ko eni. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kia Hōpape, ko e foha ʻo Lakueli, ko e Mitiane, ko e tamai ʻa Mōsese ʻi he fono. Ko e hingoa foki e motuʻa naʻe ʻi ai hono hingoa ko Sētelo, mo hono hingoa ʻe taha ko Lakueli. Ko Lakueli ko hono hingoa ia ko ē ne hoko ko e taki ʻi he kiʻi fāmili pe ko e matakali naʻe ʻi ai, ko Sētelo ko hono hingoa fakataulaʻeiki ia. ʻA ia ko e tama ko eni ko e matāpule ʻo Mōsese. ʻO ne ko e meʻa naʻe talaange ʻe Mōsese, ʻoku mau fononga ki he potu ʻa ia kuo pehē ki ai ʻa Sihova. Ne talaange ʻe masiʻi, ko e ʻamanaki eni ke mau ʻalu atu ki he feituʻu ko ia naʻe talaʻofa ʻe Sihova kiate kimautolu. Te u foaki atu ia kiate kimoutolu. Haʻu ke tau ō, pea te mau fai lelei kiate koe, he kuo folofola lelei ʻa Sihova ki ʻIsileli. Pea naʻa ne pehē ange ʻe ia kiate ia, ʻE ʻikai, te u ʻalu, ka te u foki au ki hoku fonua, pea mo hoku kāinga. Pea kapau ʻe te feʻoke ʻosi e talanoa, pea ke lau ko e toenga veesi. ʻOku mahuʻinga kiate au ʻa e fetalanoaʻaki ko eni. He naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Mōsese mei he talaʻofa naʻe fai ʻe Sihova, ko e fonua e talaʻofa ia, ko e fonua ʻoku ʻi ai ʻa e hone, mo e ngaahi ʻakau lelei, mo e meʻatokoni naʻe mahu, naʻe tafe hone he fonua ko eni. Pea naʻe loto ʻa Mōsese ia ke ne hanga ʻo vahevahe ʻa e lelei ko ia pea mo hono matāpule. Ko e fāmili foki eni ʻoku ou mali ki ai pea maʻu hoa ki ai. ʻOku ou mali au mo e kiʻi finemotuʻa lahi taha ʻi he fānau ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva hoku fanga matāpule ʻoʻoku. ʻA ia ko hoku fanga matāpule ʻoku nau toko fā. Pea ʻi he taimi ko ia ʻoku ō mai ai hoku fanga matāpule ʻo nau maʻu ha fanga kiʻi meʻa lelei, ʻoku nau loto pē ke ʻinasi ai honau tuofefine lahi. Pea ʻoku nau toʻotoʻo mai ki he tuofefine ko eni. Pea lave monūʻia ai ʻa e kiʻi motuʻa fai polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko ha fāmili naʻe akoʻi ki he founga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Mōsese. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku nau maʻu ai e ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni, pea ngalo ʻiate kinautolu ʻa e fokotuʻutuʻu naʻe ʻomai mei langi ki heʻenau nofo fakafāmili. Pea ngalo ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi tala tukufakaholo tolonga mei he fonua motuʻa. ʻA e mahuʻinga ʻo e fakaʻapaʻapa mo e feʻofaʻaki mo e fetokoniʻaki fakatokoua mo fakatuofāfine. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e kiʻi foʻi konga ia ko ia kiate au. Te tau hoko atu ki he vahe ko ia hono hoko. ʻA ia ko e vahe 11 eni, ʻa ia ko e vahe ia naʻe vaheʻi mai ke tau laukonga ki ai ʻi he uike ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e fakamatala ʻa e kau tangata ʻatamai ia. Pea ʻoku ʻi ai e tangata ʻiloa ia ʻi Sōleki ni, kuo mālōlō e tangata ko eni, ko e tangata ko Stephen Covey. Ko Stephen Covey, naʻa ne kamata ʻe ia ʻa e kautaha ʻi Sōleki ni, ʻa ia naʻa nau ngāueʻaki ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e day planner. Pe ko e kiʻi tohi ʻoku ʻomai ai ʻa e anga ko ia ʻo e ʻaho, ʻo e māhina, ʻo e ʻaho, uike mo e māhina, mo e foʻi taʻu kakato. Pea ʻomai leva ʻa e ngaahi ʻaho takitaha, ke ke hanga ʻo fokotuʻutuʻu ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke palani mo fakakaukau ke ke fai ʻi he ʻaho ko ia. Pea te ke fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻo fakatatau mo honau mahuʻinga ko ia kiate koe. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha e fika ʻuluaki ia, ʻo fakahokohoko ai. Pea ʻo foki mai ia ko ia he poʻuli ke ke mālōlō, te ke toe sio leva, ʻo toe fulihi, ʻo ʻalu hake meʻa naʻe ʻikai ke lava, ʻo ʻalu ia fika ʻuluaki ki he ʻaho hono hoko mai. Pea naʻe hanga ʻe he ngaahi kautaha lalahi ʻi ʻAmelika ni ʻo totongi e tangata ko eni, ke ne ʻalu ki he ngaahi kautaha kehekehe ko eni, ke ne akoʻi kinautolu ki he ngaahi fatongia, pe ko e ngafa, pe ko e lakanga, pe ko e founga fakatakimuʻa. Naʻe ʻi ai e kiʻi fakatātā naʻa ne ngāueʻaki, ko e meʻapango ia kuo puli e tohi ia ʻaku naʻe ʻasi ai ʻa e kiʻi fakatātā ko eni. ʻA ia naʻe ʻi ai ha fakatātā ai ʻo ha ongo fefine. Foʻi fakatātā ʻoku taha mātea pē. Ka ʻoku ʻi loto ʻi he foʻi fakatātā taha ko ia, ʻa e foʻi ʻīmisi kehekehe ʻe ua. Ko e kiʻi finemui, mo e fefine vaivai ʻaupito ia. Pea ne hanga leva ʻo fakaʻaliʻali e fakatātā ko eni ki he kau taki ko ia, mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi kautaha kehekehe ko ia naʻe ʻalu ki ai. Pea ne fai leva e fehuʻi ko eni, hili ʻene ʻoange faingamālie ke nau sio ʻi he fakatātā ko eni. Naʻa ne pehē, ko hai ʻiate kimoutolu te mou hanga ʻo totongi ʻa e fefine ko eni ke ngāue ʻi he ʻōfisi ko ia ʻo hoʻo kautaha? ʻA e ʻōfisi ko ē ʻoku tuʻu ʻi muʻa ʻo talitali ai ko ē e kakai ʻoku haʻu ki hoʻo pisinisi. Manatuʻi ko e foʻi ʻīmisi kehekehe ʻe ua ʻi he foʻi fakatātā tatau. Ko e tali ko ē naʻe ʻoange ʻe he kau tangata ko eni, naʻe makatuʻunga ia ʻi he meʻa ko ē naʻa nau sio ko ē, ko e ʻīmisi ko ē naʻa nau sio ki ai. Naʻe tokolahi naʻa nau sio atu pē nautolu ʻo ʻiloʻi ʻa e foʻi ʻīmisi ko ia ʻo e fefine vaivai. Motuʻa ʻaupito fefine ia. Tau ʻilo pē tautolu e natula ko ia ʻo e tangata, mo e fefine, tau ʻalu ai motuʻa ʻaupito, ʻa e anga hotau fōtunga. Naʻe tali he niʻihi ko ia, heʻikai te u hanga ʻe au ia ʻo totongi e fefine ko ena ke ngāue kiate au. Ka naʻe ʻi ai e niʻihi ia naʻa nau sio nautolu ki he ʻīmisi ʻo e kiʻi finemui ʻi he tā tatau. Naʻa nau tali leva ʻe nautolu ia, te mau lava, mau loto mautolu ke haʻu ʻo ngāue kiate kimautolu. Naʻe hanga leva he tangata ko eni ʻo ʻai ke ʻi ai ha fealeaʻaki, ke feinga e kau tama ko ē ke nau hanga ʻo liliu e fakakaukau ʻa e kau tama ko ē, feinga e kau tama ko ē ke nau liliu e fakakaukau ʻa e kau tangata ko ē. Ko e poini pe ko e tefito e talanoa ʻoku ou fai, ʻoku hanga ʻe he meʻa ʻoku tau vakai ki ai, ʻoku hanga ʻe hotau mata, mo e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻoku ui ʻa e lea fakapilitānia ko e perception. ʻOku hanga he meʻa ʻoku tau sio ki ai ʻo ne fakafōtunga ʻa e meʻa ko ē te tau fai. Pe ʻoku makatuʻunga meʻa te tau fai, pe ko ʻetau tōʻonga ki ha taha kehe, mei he meʻa ko ē ʻoku tau sio ki ai hotau mata. Pea hanga leva ʻe heʻetau taukei ʻi he moʻui, fakataha mo e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻo ne tala mai kia koe mo au ʻa ʻeta tōʻonga ko ia mo e meʻa te ta fai, ʻo fakatatau ki he meʻa ko ia ʻoku ta fakakaukau ki ai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia ki he ngaahi vahe ko eni te tau lau atu ko ia, ʻa ia ko e laukonga ia ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu ke tau fakahoko. ʻA ia ko e vahe 11, veesi ʻuluaki ki he veesi hono tolu. Pehē ai: Pea naʻe lāunga ʻa e kakai, pea houhau ai ʻa Sihova. Pea naʻe fanongo ki ai ʻa Sihova. Pea naʻe tutu hono houhau, pea naʻe vela ʻa e afi ʻa Sihova ʻiate kinautolu, pea naʻe ʻi ai ʻa e fakaʻauha ʻi he potu kotoa pē ʻo e ʻapitanga. ʻIkai ke fuʻu fuoloa mei he vahe 11 ia, ʻa e ngaahi vahe naʻa tau lau kimuʻa, ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi mana, mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi faingamālie naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua pe naʻe fakahoko ʻe Sihova ki ʻIsileli. ʻI he vahe 11 ia, kamata ke lāunga ʻa e kau ʻIsileli. Naʻe fai ʻe he ʻOtua ia ʻa e ngaahi mana kehekehe ke ʻomai ʻa ʻIsileli mei he nofo hopoate mo e nofo pōpula ke nau tauʻatāina. Naʻe faingofua ʻaupito pē kia Sihova ia hono ʻomai kinautolu mei ʻIsipite. Ko e meʻa ko ē ʻoku faingataʻaʻia ai ʻa Sihova ʻi he ngaahi vahe te tau ako ki ai, ke toʻo ʻa ʻIsileli mei he loto ko ia, pe ko e tōʻonga moʻui ko ia, pe ko e fakakaukau mo e ʻatamai ko ia ʻo e kau ʻIsileli. Ke toʻo ki tuʻa, kae fakahū kiate kinautolu, pe akoʻi kiate kinautolu ha ʻulungaanga foʻou. Pea hoko atu e lau e veesi hono fā ʻoku pehē ai: Pea ko e kakai ʻiate kinautolu mei he potu kehekehe, naʻa nau tō ki he holi fakasino. Pea naʻe tangi foki ʻa e fānau ʻIsileli ʻo pehē, Ko hai ka te ne foaki kiate kinautolu ha kakano ke tau kai? Ko e foʻi meʻa naʻe fai ai ʻa e lāunga. Lāunga e kau ʻIsileli totonu, pea toe lāunga, ko e veesi hono ua ʻoku pehē ai, ko e veesi hono fā ʻoku pehē ai ko ē, mei he potu kehekehe. ʻOku ʻuhinga ia, ki he taimi ko ē naʻe fononga mai ai ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, naʻe fakaʻatā foki ʻe Mōsese ia ki ha taha ʻIsipite, pe ko ha fāmili ʻIsipite, pe ko hai pē ʻe lava ke ʻoku nau fie fononga fakataha pea mo Mōsese mo ʻIsileli, naʻe fakaʻatā ai ke nau kau he fononga ko eni. ʻOku ʻuhinga ki ai e foʻi lea ko ia ko e potu kehekehe. Ko e kāinga eni naʻe ʻikai ke totoʻi ʻIsileli, kamata ʻe nautolu e foʻi lāunga. Teʻeki pē ke nau kamata e foʻi lāunga, pehē atu mo e kau ʻIsileli ia ʻo nau lāunga. Pea ko e foʻi lāunga, nau fiu nautolu he kai mana. ʻOku ou manatuʻi ʻoku te faʻa ʻalu maʻu pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fale pisinisi ʻoku te ʻalu ki ai. ʻOku te faʻa ʻalu foki ʻo fakatuʻu laine. ʻOku tau tokolahi, ʻoku tau tuʻu laine ke tau fakahokohoko atu ki muʻa. ʻOku ʻi ai tokua e potungāue, ʻoku pehē ko e potungāue ʻo e lāunga. Ko e lāunga ko ē naʻe fai ʻe he kakai ko eni. Nau lāunga tokua ʻi heʻenau kai, fiu nautolu he kai mana. Ka hili ko ia, taumaiā, naʻa nau ō ʻo tō ha fuʻu ngoue. Pe te nau pehē te nau ō ki ʻuta huo. Ko e mana ia ko eni pe ko e mā ko eni. Ko ʻenau ʻā hake pē nautolu he pongipongi ʻo pehē mai ki tuʻa ʻo tofi atu. Pea nau hanga leva ʻo ngaohi faʻahinga founga kehekehe ki heʻenau kai. Ko eni ʻoku nau toe holi nautolu ia ke nau kai kakano manu. Hangē ko ia naʻe hā he tohi ʻa ʻEkisotosi, naʻe ʻi ai pē lāunga tatau naʻe fai he taimi naʻa nau fononga mai ai ki he moʻunga Sainai. Ko e lāunga tatau pē eni ʻoku nau fai ko eni ʻi he vahe 11. Pea ko e meʻa naʻa nau talaange ko ē kia Mōsese, ʻoku tau manatu ki he ika, ika ko ē mei he vai tafe Naila ʻi ʻIsipite. ʻA ia naʻa tau kai faʻiteliha pē ʻi ʻIsipite. mo e kiukamupā, mo e meleni, pea mo e liki, pea mo e onioni, mo e kāliki. Nau nofo nautolu ʻo toe manatuʻi ʻa e meʻa naʻa nau kai taʻetotongi tokua. Kae lolotonga ʻenau kai taʻetotongi ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku nau nofo pōpula nautolu ia, pe nofo hopoate kinautolu ia ki he kau ʻIsipite. Nau pehē nautolu he veesi hono 5: Laka ange pē ke mau toe foki pē ā mautolu ia ʻo ngāue pōpula, ka mau kai e ngaahi meʻa ko eni, mau ʻakai mautolu ki ai. ʻI he taimi lahi foki heʻetau fononga ko ia ʻi he moʻui ko eni, ʻoku tau sio foki ʻi he ʻātakai. Tau sio ki he niʻihi ʻoku nau maʻu ʻe nautolu e ngaahi meʻa ʻoku lelei ange tokua ia ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke maʻu. Pea kapau te u ʻoatu e fehuʻi ko eni ki he ngaahi kulupu kehekehe. Hangē ko eni, kapau te u ʻoange e fehuʻi ko eni ki heʻetau fānau tupu. Mahalo ko e kiʻi kulupu ia ʻoku lāunga taha ʻi he moʻui. Te nau lāunga, ko e telefoni ʻoku nau ngāueʻaki he taimi ni ʻoku fuʻu motuʻa. Nau fiemaʻu nautolu ha telefoni ʻo e taimi ni. ʻOku nau fehiʻa nautolu pe nau lāunga, kapau ʻe ʻoatu e faʻē pe ko e tamai ʻo kumi atu ha sū mei he kalaasi seila. Pe ko ha sū ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ʻa e foʻi kiʻi fakatātā ko eni tokua ʻoku nau ui ko e Nike. ʻOku ʻikai ke nau fie tui ia ʻe nautolu. Nau fie tui nautolu, nau lāunga nautolu kia Mamoteti. Fiemaʻu nautolu koā ʻa e sū ʻoku tui ʻe he kau tama pasiketipolo. Ka ko e ngaahi sū foki ko ia ʻa ia ʻoku tau sio tautolu ki he 200 ki he 1000. ʻA e ngaahi sū ko ia. ʻIkai ke ngata ai, kapau ʻe ʻeke atu he efiafi ki he faʻē pe ko e hā e meʻakai ki he kai efiafi, ʻoku tala mai ko e meʻa ʻoku pehē, nau lāunga nautolu, ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu. Pea kapau te nau ʻave kinautolu ki he ako he meʻalele ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e tamai mo e faʻē, ʻoku lāunga ai pehē ʻoku palakū e kiʻi meʻalele. ʻOku ou manatuʻi pē he taimi naʻe kei ako ai ʻeku foha lahi. Pea ko e taimi ko ē ko ʻeku kiʻi kā ko ē naʻa nau ngāueʻaki. ʻO ko e foʻi konga ko ē ʻoku tuʻu ai ko ē vaʻe fakaʻuli ki he penisini mo e taʻofi, ʻoku ava pē ki lalo. Pea naʻe ʻomai pē konga ʻuluaki ia ʻo lī ai. Pea toki makokokoko motuʻa ia ko ē. Pea ko e lele ko ē hono ʻave tamasiʻi, ʻoku tala mai ʻe ia ia ke tuʻu e meʻalele ia. ʻOku teʻeki ke mavave ʻa e aʻu mai ki he ʻapiako. Tokua kuo mā ia ʻi he meʻalele. ʻOku leleakiʻi pē ʻo tuku he matapā, ʻa ena ko ē hū ko ē ki he ʻapiako. Ka ke toki lahi hake ha ʻaho ʻo ke ʻalu ʻo ngāue, pea ke toki kumi ʻe koe ha kā ʻoku ke feheka ai. Ko e lāunga ʻe fai ʻe heʻetau fānau. ʻE lāunga e fānau, tala mai, ko e kiʻi ʻapi ʻoku siʻisiʻi. Ka he taimi tatau ʻoku fakaʻamu mai ʻa e fānau ia ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻo māmani, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku lāunga ki ai ʻetau fānau. Pea ʻoku nau lāunga ai ko ē ke ō ki he lotu. Ko e fafangu atu ia, tala mai ko e hā fua e ō ki he lotu. Ko e lotu naʻa ki foʻi lea Pilitānia ko e boring. Pehē tokua ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe maʻu ai pea ʻoku fakahela, ʻoku ʻikai ke nau loto ke nau tangutu ai. Ko e ngaahi lāunga ʻoku fai ko ē heʻetau fānau. Pea toe ʻi ai foki mo e ngaahi lāunga ʻoku fai ʻe tautolu ko eni matuʻotuʻa. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻulungaanga ʻe taha ʻoku lau ki ai ʻa e vahe ko eni, ʻo fanauʻi ʻa e lāunga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he veesi ko eni naʻa ku lave ki ai. ʻA e ʻuhinga ko ē naʻa nau lāunga ai, naʻa nau mānumanu. Ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻi he folofola. Manatuʻi foki he fekau ʻe 10 naʻe pehē ʻe he ʻEiki, ʻoua naʻa ke mānumanu ki he meʻa ho kaungāʻapi. He ʻoku hanga ʻe he foʻi ʻulungaanga ko ē, pe ko e foʻi tōʻonga ko ia ko e mānumanu, ʻo fanauʻi koe ke ʻoatu e meʻa ko eni ke ke kaihaʻa, ke ke loto kovi, ke ke fakamoʻoni loi. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻo ha taha ʻoku mānumanu. Hangē ko eni. ʻOku ʻi ai ʻeku kiʻi kā ʻoku tau pē, kiʻi kā ʻuliʻuli pē, motuʻa ʻaupito pē, ʻoku tau pē ʻoku faʻa ngāueʻaki. Ko hono ʻuhinga he ʻoku kulo fā, ʻikai penisini lelei. Pea naʻe tau ia he foʻi sōleki ni, naʻa ku ʻalu ki ʻapi ʻo foki mai ʻa ʻosi ʻi lalo e foʻi mafalā ia. Kuo ʻosi tuʻusi e kau kaihaʻa, ka nau toʻo ʻenau toe konga mahuʻinga taha ʻo e foʻi mafalā. Ko hono ʻuhinga, te nau ō ʻo fakatau ia, pea maʻu mai e sēniti ko ia, ke ngāueʻaki, ke fakatau ki he ngaahi faitoʻo konatapu ko ia ʻoku nau ngāueʻaki. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he kau tangata ni, pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ka ko eni, veesi hono ono, kuo fakamamaha ʻetau moʻui ke ʻosi. Tala eni ʻe te nau mate nautolu ia. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻi hotau ʻao, ka ko e mana ni pē. ʻOku nau foʻi nautolu he kai mana. ʻE pē ke taimi lahi ʻetau nofo, hangē ko au, ʻoku ou saiʻia pē he kai meʻatonga. Ka tātātaha pē, ʻoku ou saiʻia au he kai saniuisi, mo e kai mā, kai nūtolo mo e hā fua. Ko hoku hoa ʻoku ia ke kai meʻakai Tonga pē. Ke ʻi ai pē kiʻi foʻi kai kotoa pē, ko e fanongo pē, ke ʻai ha kiʻi foʻi hopa, pe ko ha konga ʻufi, pe ko e talo, pe ko e hā pē meʻa ʻoku fie kai ai. Hangē ni ia ʻe mate ia, pe mole moʻui ia, ko e lahi e kai mana. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono fitu. Pea naʻe hangē ko e tengaʻi kolianita ʻa e mana. Ko ʻene nau fakatātā eni ki he meʻa ko ē naʻa nau ui. Ko e ʻuhinga foki foʻi lea ko e mana, ko e hā koā e meʻa. Ko e foʻi lea totonu ia, ʻuhinga foʻi lea ko e mana. ʻIkai foki ke ʻilo ʻe he kau ʻIsileli pe ko e hā e faʻahinga meʻa ko ē naʻa nau sio ki ai. Ka ʻoku tala mai nau feinga ke fakaofiofi tokua ʻetau fakakaukau ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e mana. Fakatatau ki he tengaʻi ʻakau ko e kolianita. Pea ko hono lanu naʻe hangē ko e lanu ʻo e mataʻitofe. Pea naʻe ʻalu ʻa e kakai ʻo tānaki ia. Ko e taimi naʻa nau ʻomai ai e mana, naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni foki kia nautolu. ʻA e taimi ke tānaki ai, mo e taimi ke tuku ai. Ko e taimi pongipongi, ke nau ō ʻo tānaki ai. Ko ʻene vela mai pē laʻā ia, kuo mole mana ia ko eni. Pea ko e ʻaho ko ē kimuʻa he ʻaho Sāpate, naʻe fekauʻi ke nau tānaki ha ʻinasi ʻe ua. Kapau te ke tānaki pehē ko ē he lolotonga ʻa e uike ke ke toe tānaki he Mōnite teuteu ke ke fakatolonga ki he Tūsite, kuo ʻuanga e mana ko ia, tapu ange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki, kovi ia. Tuku kehe pē ʻa e ʻaho kimuʻa he ʻaho Sāpate, ʻe tolonga pē mana ia ko ia. Pea naʻe pehē leva ʻenau hanga ko ē ʻo ngaohi e mana. Naʻa nau momosi ia ʻi he ngaahi meʻa momosi. Ngaahi meʻa momosi ʻoku tau maheni tau ki ai he ʻaho ni, ʻoku ui ʻe he kau pālangi ko e blender koā. Laku ki ai e meʻa kotoa pea nusi ai. ʻI ai e meʻa ʻoku tatau. Laku ki ai pea tatau mai huhuʻa kae ʻalu atu e penu ki he feituʻu kehe. Ko e ngaahi misini momosi ʻoku tau maheni tau ki ai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pe tuku ia ʻi ha ipu. Pea naʻe tunu ia ʻi he ngaahi ipu kapa. Te tau te meʻa ko eni ʻa ia tunu. ʻA ia pāpakiuʻi. Hangē ha kiʻi tunu moa. Pe ko ha tunu siteiki. ʻA e meʻa ni. Pea hoko atu ʻa e fakamatala. Pea naʻe ngaohi ʻaki ia ʻa e ngaahi foʻi mā. Toe lava pē mana ia ʻo taʻo mā ʻaki he kau ʻIsileli. Pea ko hono ifo naʻe tatau mo e ifo ʻo e lolo foʻou. Ko e fakaofiofi eni ʻoku nau ʻomai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ke meimei ke ta hanga ʻo makupusi ʻa e meʻa ko eni naʻe fehuʻia he kau ʻIsileli, ko e hā koā e meʻa ʻa ia naʻa nau toki ui ko e mana. Foʻi e kau ʻIsileli ia hono kai ʻa e meʻa ko eni. Hoko atu e veesi hono hiva. Pea ʻi heʻene tō ʻa e hahau ʻi he poʻuli ki he ʻapitanga, naʻe tō ʻa e mana ki ai. Tā ko e meʻa naʻe haʻu mei ai e mana ko e hahau. Ko e meʻa naʻe haʻu mei ai e mana. Pea naʻe toki fanongo ʻa Mōsese ki he tangi ʻa e kakai ʻi honau ngaahi faʻahinga, ʻa e tangata takitaha ʻi he matapā ʻo honau fale fehikitaki. ʻOku ʻalu eni e mātuʻa lalahi ia ko eni ke hangē ha kau leka. ʻA e tangi kai, ʻa e tangi ko ē ki ha meʻa ʻe tafoʻi he kai mana. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe vela ʻa e houhau ʻo Sihova ʻo lahi. Pea naʻe ʻita foki ʻa Mōsese. Foʻi pea kina Mōsese, pe ko e kātaki fua ia ʻa Mōsese mei fē ia, ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻo e kakai ko eni. Foʻi, hake kātaki ʻa Mōsese. Pea lea ʻa Mōsese naʻe fai ki he ʻOtua. Veesi 60. Pea naʻe toki fanongo ʻa Mōsese ki he tangi ʻa e kakai ʻi honau ngaahi faʻahinga, ʻa e tangata takitaha ʻi he matapā ʻo hono fale fehikitaki. ʻOsi lau ʻa e kātaki, pea ko e veesi 10, veesi 11 pē. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kia Sihova, Ko e hā kuo ke fakamamahiʻi ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki? Fehuʻi ʻuluaki ia. He kuo ke folofola mai kiate au, ke ke fua ʻakinautolu ʻi ho fatafata, ʻo hangē ko e tamai ʻoku ne tauhi ʻo fua ʻa e tamasiʻi ʻoku huhu, ki he fonua ʻa ia naʻa ke fuakava ʻaki ki heʻenau ngaahi tamai. Ko e lāunga naʻe fai ʻe Mōsese. Talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, Naʻa ke uiuiʻi au, pea ke fakanofo vaheʻi au, ke u tataki mai ʻa e kau ʻIsileli pea mei ʻIsipite. ʻOku ou kole fakamolemole atu te u kiʻi miniti ʻe taha pe ua, te u kiʻi ʻalu kiʻi tokoni ki he hoa, ʻo toki haʻu leva ʻo hoko atu ʻetau. Iola, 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 Iola. Mou kātaki fakamolemole pē, ʻoku lele pē foki ʻetau polokalama fakalaumālie. Mou tokoni ai pē ki he hoa, he ko e lolotonga ʻetau lea atu, ʻoku ou siʻi fanongo atu ʻoku ne feinga ke toho mai e tangaʻi meʻakai mei he ʻaisi. Pea koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ko e meʻa naʻa ku kiʻi laka atu ʻo kiʻi tokoni ki ai ka tau toki hoko atu ʻetau polokalama. ʻA ia ʻoku tau talanoa eni ki he lāunga ko ē naʻe fai ʻe Mōsese. Lāunga e kakai kia Mōsese, nau lāunga kia Sihova. Ka eni ki he tuʻunga, ʻoku toe kau mo Mōsese ia he lāunga. ʻIkai ke ʻuhinga lāunga Mōsese, ʻoku foʻi he kai mana. ʻUhinga Mōsese ia, ʻoku fuʻu lahi fau ʻa e ngāue mo e fiemaʻu ko ia ʻo e fatongia naʻe ʻoange ki ai. Pea mo e kiʻi ivi ko ia ʻoku ne toʻo holo. Ko e lāunga ē naʻe fai ʻe Mōsese. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. He ko au koā naʻe tuʻituʻia ʻi he kakai ni kotoa pē? Pehē ʻe Mōsese. He ko e kātoa e fuʻu kakai ko eni ko ʻeku fānau pē ʻaʻaku tokotaha. He ko au naʻa ku fakatupu ʻa kinautolu. He kuo ke folofola mai kiate au, ke ke fua ʻa kinautolu. Hoko atu veesi 13. Pea te u maʻu mei fē ʻe au ha kakano ke foaki ki he kakai ni kotoa pē? Fehuʻi ia naʻe fai ʻe Mōsese ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e lāunga ʻa e kakai. Mau lolotonga ʻi he fuʻu toafa mautolu. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha vai ia ʻosi mai heni ke maʻu ha taumātaʻu, ke maʻu ha ika mei ai. Pe ʻi ai ha ngaahi kelekele moʻui ke tō ha vesitapolo, ke kai ai kiukamupā mo e ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu. ʻE maʻu e ngaahi meʻa ko eni mei fē ia? Ko e lau ia naʻe fai ko ia ʻe Mōsese. Hoko atu leva ʻene lau. Foaki mai ha kakano maʻamautolu koeʻuhi ke mau kai. Taimi ko eni ʻoku lāunga ai ko eni ʻa Mōsese ko eni, naʻe hanga leva he ʻOtua ʻo fakahinohinoʻi ʻa Mōsese, pe ʻoange kia Mōsese ha founga ʻe lava ke tokoniʻi ʻaki ia ʻi he fatongia ko ia ʻoku ne fai. Hoko atu veesi 14, talaange ʻe Mōsese, ʻoku ʻikai te u mālohi ke u fua toko taha pē ʻa e kakai ni, koeʻuhi ʻoku nau mamafa fau kiate au. Pea kapau te ke fai pehē kiate au, ʻoku ou kole atu ki ho ʻAfio, ke ke tāmateʻi leva au mei ho nima, ʻo kapau ʻoku ou ʻiloa ʻa e ʻofa ʻi ho ʻao, kae ʻoua ʻe tuku au ke u mamata ki hoku mamahi. Ko eni e tuʻunga ko ē ʻa e foʻi ʻa Mōsese. Laka ange ʻa Mōsese ia ke toʻo ʻene moʻui ʻaʻana. Manatuʻi he ngaahi veesi ko ē mo e ngaahi vahe naʻa tau lau kimuʻa atu, ʻi he taimi ko ia naʻe haʻu ʻa Sētelo ʻo fetaulaki mai ko ē mo Mōsese heʻene fuofua aʻu mai ko ē mo e kāinga ki he moʻunga Sainai. Naʻe fakafetaulaki mai ʻa Sētelo pea mo Sipola ko e mali ko ia ʻo Mōsese mo hono ongo foha. Naʻe fakahinohino naʻe ʻoange ʻe Sētelo kia Mōsese. Naʻa ne fekauʻi ke ui ha kapiteni ʻo toko 10, 50, 100, 1000. ʻUhinga ia ke ne hanga ʻo vahevahe ʻa e fatongia fakatakimuʻa, kae ʻoua naʻa tuʻu laine e kakai mei he pongipongi ki he poʻuli, ko e fie sio pē kia Mōsese. Naʻe toe fakamanatuʻi ange ʻe he ʻEiki pea ne ʻoange founga tatau ʻi he ngaahi veesi ko eni te tau lau. Naʻe pehē leva ʻe Sihova he veesi 16. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, tānaki mai kiate au ʻa e kau tangata ʻe toko 70 ʻi he kau mātuʻa ʻo ʻIsileli, ʻa kinautolu ʻoku ke ʻilo ko e kau mātuʻa ʻi he kakai, pea ko e kau matāpule ʻiate kinautolu, pea ke ʻomi ʻa kinautolu ki he fale fehikitaki ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau tuʻu fakataha ʻi ai mo koe. Ko e fekau eni naʻe fai kia Mōsese. Ko e kau mātuʻa. ʻOku ʻuhinga e foʻi lea ko e kau mātuʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia kia tautolu ko eni ʻoku tau kau he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni, ko e puletapu kau mātuʻa. ʻIkai. Ko e ʻuhinga e kau mātuʻa ia, ko e toʻo ia mei he foʻi lea fakapilitānia ʻoku ngāueʻaki he folofola ko e elder. Ko e elder ʻi hono ʻuhinga ko e fakahepelū, ko e kau kava hinehina. Ko ha kakai ʻoku hina honau kava. ʻO fakaʻuhinga taumuʻa pē ko ha kakai ʻoku nau poto pea taukei ʻi he moʻui. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni fakaʻaongaʻi ko eni ke ʻomai ʻa e kau mātuʻa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi 17. Pea te u ʻalu hifo ʻo ta lea ʻi ai mo koe. Fekau ke ʻomai kinautolu ki he fale fehikitaki. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea te u toʻo ʻa e laumālie ʻoku ʻiate koe, ʻo tuku ia ʻiate kinautolu. Ka te nau fua fakataha mo koe ʻa e kavenga ʻa e kakai, ʻe ʻikai te ke fua toko taha pē ia. ʻOku ʻuhinga ia ke ʻomai ʻa e laumālie ko ia ʻo e fakahā, ʻo e fakatakimuʻa, ʻo ʻoange ʻa e laumālie ko ia ke tāpuekina ʻaki ʻa e toko 70 ko eni. Ko e ʻuhinga ke nau hoko ko e tokoni kia Mōsese. ʻEtau nofo fakafāmili, ʻetau talanoa ko ia ki he tohi ʻa Sēnesi pea mo e fakatupu. Naʻe ʻuhinga hono toʻo e fefine mei he hui ʻo e vakavaka ko ia ʻo e tangata, ke hoko ia ko e tokoni ki he husepāniti pe ko e tamai. ʻO ʻikai ke tokoni pē ka na tuʻunga tatau ʻi he tuʻunga fakatakimuʻa ʻi he fāmili. He ko hono ʻuhinga he ʻikai ke lava ʻe ha tokotaha pē. He ʻikai ke lava pē ia ʻe he tamai tokotaha ke ne fua ʻa e ngāue ko ia. Pe ʻe lava ʻe he faʻē. Neongo ʻoku hoko ʻa e māvae ʻi he mate ke ʻoange fatongia ko ia ki ha tokotaha pē. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai ko ē ʻi heni kia Mōsese, ʻomai e toko 70. Ke manatuʻi e fakahinohino naʻe fai ʻe Sētelō kiate koe, fakahoko ia kae nonga ʻa hoʻo moʻui. Ko ʻetau nofo fakasiasi, ʻe kinautolu ko ē ʻoku nau kau he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e pīsope ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu fakauōti mo hono ongo tokoni. ʻI ai mo e kau tangata ke tokangaʻi e meʻa fakapaʻanga mo e ngaahi meʻa fakalēkooti ko ia ʻo e uōti. Pea ʻomai leva mo e kau taki kehe ia. ʻOku ʻi ai e palesiteni ʻo e houalotu Fineʻofa mo hono ongo tokoni. Palesiteni ʻo e kau mātuʻa mo hono ongo tokoni. ʻOmai pea mo e palesiteni ʻo e kau finemui mo hono ongo tokoni. Ko e palesiteni ko ē ʻo e kau talavou, ʻa ia ko e pīsope ia mo hono ongo tokoni, ko nautolu pē ʻoku nau toe palesiteni ai. Pea ʻomai e palesiteni ʻo e lautohi faka-Sāpate mo hono ongo tokoni. Ko e niʻihi ia mavahe, kuo uiuiʻi mo vaheʻi mo fakanofo ke nau kau fakataha mo e pīsope mo hono ongo tokoni ʻi hono vahevahe ko ia ʻo e ngāue. Pea fakaʻatā mai leva ʻe he siasi ia ki he kau taki ko eni ke uiuiʻi ha ngaahi kōmiti ʻo ka fiemaʻu ke toe tokoniʻi pē kinautolu ke ʻoua te nau mafasia ʻi hono fua e ngaahi fatongia, ke ʻoua naʻa aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau lāunga ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai foki e ngaahi fāmili ia ʻe niʻihi, ko e tamai pē ia taha ʻoku pule fakaaoniu ia, ʻoku pule fakatikitato ia. Ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku lea ki ai, ko e meʻa pē ia ʻoku loto ko ē ke fai. ʻOku ʻikai ke toe sio ia ki he faʻē pe ko e uaifi. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi uōti ia ʻoku pule fakaaoniu pē pīsope ia. Ko e meʻa leva ʻe hoko, he taimi ko ē ʻoku fai pehē ai e taki, ʻuluaki te ke hangē ko Mōsese. Te ke aʻu ki he tuʻunga ko ē kuo ke ʻauha koe, ʻauha ho sino, ʻoku ʻikai toe ʻi ai haʻo ivi ʻoku ke fai e ngāue. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke tau ʻoange ha faingamālie ke fakalakalaka ha niʻihi kehe, pe teuteuʻi ha niʻihi kehe ki he ngaahi fatongia ʻoku tau. Hangē ko e tamai mo e faʻē. Ko e taha ʻo e tefitoʻi fatongia mahuʻinga taha ko e teuteuʻi ʻo e fānau. Ko e taimi ʻoku te nau mavahe ai mei ʻapi, ʻoku nau maʻu ʻa e meʻa, ʻa e ʻilo feʻunga mo e pōtoʻi feʻunga ke nau hoko ko e ngaahi tamai mo e ngaahi husepāniti lelei. Ko e meʻa ʻoku tau fai, ʻo hangē pē ko ia ʻoku fai ʻi he ngaahi uōti. ʻA ia ko e meʻa ia naʻe fekau ko ē kia Mōsese ke ne fakahoko. Hoko atu veesi 18. Pea te ke pehē ki he kakai, fakamaʻa kimoutolu ki he ʻapongipongi, pea te mou kai kakano. He kuo mou tangi ki he fofonga ʻo Sihova ʻo pehē, ko hai te ne foaki kiate kimautolu ha kakano ke mau kai? He naʻa mau lelei ʻi ʻIsipite, pea ko ia ʻe foaki ai ʻe Sihova e kakano kiate kimoutolu, pea te mou kai. Talaange ʻe Sihova, sai, ko e meʻa ki hoʻomou vili mo hoʻomou holi, te u fai leva homou loto. Kae peheni ʻa e anga ko ē meʻa ko ē hoko atu ko ē ki he foʻi kai kakano ko eni ʻoku mou vili ki ai. Veesi hono 19. Pea ʻikai te mou kai ia he ʻaho pē taha, pe he ʻaho ʻe ua, pe he ʻaho ʻe nima, pe he ʻaho ʻe 10, pe ʻi he ʻaho ʻe 20, ka ko e māhina kātoa te mou kai ia. Talaange ʻe Siosi, ko e meʻa ko ē ki hoʻomou vili mo hoʻomou holi, te u fai homou loto, ka ʻikai ke ʻatu pē ke mou kai pē he ʻaho taha. Te u ʻatu e foʻi māhina kakato ke mou kai kakanoʻi mai mo ai. ʻI ai foki e lea ʻa e kau papālangi ʻo pehē, tokanga ki he meʻa ʻoku ke kole, naʻe ʻiloange kuo ʻoatu pea ʻikai te ke toe fiemaʻu ia ʻe koe. Ā? Hangē ko ʻenau sio ko eni ki he niʻihi ʻoku nau fakaʻaongaʻi e faitoʻo konatapu. Nau kiʻi ʻaʻahi ʻuluaki hangē ko ha fanga kiʻi ifo tokua ʻoku maʻu mei ai. Pea aʻu leva ki he tuʻunga ke nau fakaʻaongaʻi he taimi lahi, kuo maʻunimā kinautolu ia ʻe he meʻa ko ia. Pea faingataʻa, pea fakaʻamu ke liʻaki, ʻikai ke toe lava. He ko hono ʻuhinga kuo huka nautolu ia. Kuo maʻunimā, pea pukenimā kinautolu ia ʻe he ifo ʻo e faʻahinga meʻa ko ia. Pea hoko atu e lau e veesi 20. Te mou kai he māhina kātoa kae ʻoua ke haʻu ia ʻi homou avaʻi ihu. Pea fakalielia ai kiate kimoutolu, koeʻuhi naʻa mou fehiʻa kia Sihova, ʻa ia ʻoku ʻiate kimoutolu, pea kuo mou tangi ʻi hono ʻao pehē, ko e hā ne mau haʻu ai mei ʻIsipite. Talaange te mou kai ena, kae leva kuo mou foʻi hono kai. Ko hono ʻuhinga ke mahino kiate kimoutolu. ʻA e meʻa ko ia ʻoku mou kole ke mou fiemaʻu. ʻI ai foki e taimi ʻe niʻihi heʻetau nofo fakamatelie, ʻosi mai pē ʻe he ʻOtua hanga ʻo tāpuekina kitautolu ʻi he ngaahi tāpuaki kehekehe. Pea ʻikai ke topono pe fiemālie ai hotau ngaahi loto. Ka tau toe holi tautolu ia ki ha meʻa ʻoku toe lahi ange. Pea he taimi lahi ʻetau vilitaki ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻe lava ke hoko e ngaahi meʻa ko ia ko e fakamalaʻia ia kiate kitautolu. Hoko atu e lau e veesi hono 21. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese, ko e kakai ʻoku ou nofo ʻi ai, ʻoku nau toko 600 ʻa e kakai kau tangata fononga, pea kuo ke pehē, te u foaki ʻa e kakano kiate kinautolu, ke nau kai ia ʻi he māhina ʻe taha. ʻE tāmateʻi ʻa e fanga sipi, pea mo e fanga manu lalahi maʻanautolu, ke nau mākona ai, pea tānaki fakataha ʻa e ika kotoa pē he tahi maʻanautolu ke nau mākona ai. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, he kuo fakanounou ʻa e nima ʻo Sihova, ko eni te ke mamata ke hoko ʻeku lea kiate koe pe ʻikai. Pea naʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ʻi he ʻao ʻo ne folofola kiate ia, pea ne toʻo ʻa e laumālie naʻe ʻiate ia ʻo ne foaki ia ki he kaumātuʻa ʻe toko 70, pea naʻe pehē ʻi he hoko ʻa e laumālie kiate kinautolu naʻa nau kikite, pea naʻe ʻikai tuku. Ko e meʻa ʻoku hoko ko ē he taimi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo uiuiʻi ha taha, pe ko ha niʻihi ki heʻene ngāue. Ko ʻene haʻu ʻo ʻoange hono laumālie ke nau fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko ia naʻe fiemaʻu kinautolu ke nau fai. Ka naʻe nofo ʻa e ongo tangata ʻe toko ua ʻi he ʻapitanga, ko e hingoa ʻo e tokotaha ko ʻElitati, pea ko e hingoa ʻo e tokotaha ko Mētati. Pea naʻe hoko ʻa e laumālie kiate kinaua, pea naʻe ʻiate kinautolu kuo tohi, pea naʻe ʻikai te na ō ki he fale fehikitaki, ka naʻa na kikite ʻi he ʻapitanga. ʻI ai e ongo tama ʻe ua he kau 70 ko eni, mahalo naʻa na moʻua pe naʻa na ō ki ha feituʻu kehe. Naʻe ʻikai ke na ō ki he fale fehikitaki. Ka ko e taimi ko ē naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo e laumālie ʻo ʻoange ki he toko 68 ko ē, naʻe kau ai pē mo e ongo tama ʻe ua ko eni. Hoko atu e veesi. Pea naʻe lele ʻa e tangata talavou ʻo ne pehē kia Mōsese, ʻoku kikite ʻe ʻElitati mo Mētati ʻi he ʻapitanga. Pea naʻe lea ʻa Siosiua ko e foha ʻo Nuni, ko e tamaiki ʻa Mōsese, ko e tokotaha ʻi he kau tangata talavou ʻo pehē, ko ʻeku ʻeiki ko Mōsese, ke ke taʻofi ʻa kinaua. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Siosiua kia Mōsese ʻi he lipooti naʻe ʻomai ko ē fekauʻaki mo e ongo tama ko eni. Hoko atu e veesi. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kiate ia, ʻoku ke meheka koeʻuhi ko au, ʻamusia ange ʻe au ki he ʻOtua, ke kikite ʻa e kakai kotoa ʻo Sihova, pea ke tuku ʻe Sihova ʻa hono Laumālie kiate kinautolu. Talaange ʻe Mōsese, ko e meʻa naʻa ku holi ki ai, ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai, pea kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa ʻeku kole. Kuo ne ʻave ʻeku manatu ki he lea naʻe fai ʻe he tama ko ia he kau ʻaposetolo, ʻa ia ʻoku hoko tonu palōfita he ʻaho ni ko Elder Oaks. Ki ha ongo laini mafai ʻe ua ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua, ʻi heʻetau fetuʻutaki ko ia pea mo ia. Ko e laini ʻuluaki, ko e laini mafai ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he siasi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ia e pīsope, palesiteni ʻo e siteiki, kau fakafofonga fakaʻēlia, ʻalu hake ai ki he kau fitungofulu, ʻalu atu ai ki he kōlomu ʻe toko 12, pea mo e kōlomu ʻo e ʻuluaki palesitenisī ʻo e siasi, ʻa ia ko e palōfita pea mo hono tokoni. Ko e lakanga mafai ia laine ko ia ʻo e siasi. Pea ʻi lea mo e lakanga ia fakafoʻituitui ʻi he vahaʻa ko ia ʻo kitautolu pea mo e ʻOtua. ʻI he taimi lahi ʻetau nofo fakakāinga, ʻoku tau fakafalala tautolu ia ki he lakanga fakasiasi. Ka hili ko ia kuo ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻOtua ʻa e mālohi mo e mafai ʻo e pule tapu ki he kāingalotu, ke lava ke nau kole fakahangatonu, pe fokotuʻu ha laini fetuʻutaki fakahangatonu pea mo kinautolu pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau ngāueʻaki ai ʻa e laine mafai ʻe taha. Hangē ko eni, kapau ʻe fiemaʻu ke papitaiso ha kiʻi tamasiʻi taʻu 8, heʻikai te u tuʻu hake pē au ʻo fakahoko e ouau ko ia. Kuo pau ke maʻu e fakangofua ai pea mei he pīsope, ko ia e kī ko ia ʻi he uōti, pea toki lava ke fakahoko ia. Pea ko eni mo e ngaahi meʻa lahi, ko e ngaahi meʻa lahi taha ia, ʻoku ke lava pē ia ʻe koe ʻo fakahoko pē ia ʻe koe. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻatu kiate koe e Laumālie, ʻi he ʻaho naʻa ke papitaiso ai, ke hoko ia ko ho takaua ke ne tākiekina koe. Pea hoko atu e veesi 29, ʻa e veesi 30. Pea naʻe ʻalu ʻa Mōsese ki he ʻapitanga, ʻa ia mo e kau mātuʻa ʻo ʻIsileli. Pea vahe veesi 31 leva ki he veesi 35, talanoa ai ko ia ki hono ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki ʻa e fanga kueili ko eni ki he fānau ko ia ʻa ʻIsileli. ʻA ia kapau te tau sio ko ē ki he vahe fakaʻosi ia, vahe 11. ʻA ia te tau hoko atu leva ki he vahe ko ia hono 12. ʻA ia ko hono vahe 12, ko e taimi eni ko ē naʻe fakafetau ai. Ko e ngaahi pē foʻi lea ko e angatuʻu he saati ʻoku ou ʻoatu. Ka te tau lava pē mahalo naʻa lelei ange foʻi lea ko e fakafetau pe fakafepaki ʻa Meliame pea mo ʻĒlone, ʻa ia naʻa na lalahi kinaua ia ʻia Mōsese. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai, pea naʻe lea fakamamahi ʻa Meliame mo ʻĒlone kia Mōsese, koeʻuhi ko e fefine ʻItiopea naʻa na fakamaʻu, he naʻe fakamaʻu mo e fefine ʻItiopea. Pea naʻa ne pehē, he kuo folofola ʻa Sihova ia kia Mōsese pē, ka kuo ʻikai folofola foki ia kiate kimaua, he kuo fanongo ki ai ʻa Sihova. Ko e kamata ko ē kiʻi foʻi fakafepaki mo e kiʻi foʻi lāunga ko ē naʻa na fai, naʻa na toʻo mai tokua ʻo pehē, naʻe mali ʻa Mōsese mo e fefine ʻItiopea. ʻOku ʻikai foki ke hanga ʻe he lēkooti ia ko eni he tohi Nōmipa pe ko ha ngaahi lēkooti kehe ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e fefine ʻItiopea. Ngalingali pehē he kau tangata ko ia ʻiloʻilo ki he folofola, ʻo pehē ko e naʻe hoko eni he taimi ko ē naʻe nofo ai ʻa Mōsese ʻi he ʻao ʻo Felo, ʻi he palasi ʻo Felo, ne hoko ko ia ko e pilinisi ʻo ʻIsipite. ʻA ia ko ʻItiopea foki ʻoku tuʻu ʻi ʻAfilika. ʻIkai foki ke tuʻu ia ʻi ʻIsipite. Pea ngalingali ʻo pehē he fakafuofua ʻa e kau tangata ʻatamai ia, naʻe ʻi ai e taimi naʻe mali ʻa Mōsese mo e fefine ʻItiopea ko eni, ko e ʻuhinga ke fakatahaʻi e ongo puleʻanga ʻe ua ko eni ʻa ʻIsipite pea mo ʻItiopea. He ko hono ʻuhinga foki ko Sipola ia, Ko ʻene haʻu ʻana mei he feituʻu ko ia kau Mitiani, ʻa ia naʻe ofi ia ki he moʻunga Sainai. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga totonu ia ʻo e foʻi fakafetau ko eni, ʻo e fakafepaki naʻe fai ʻe Miriame mo ʻĒlone. Toki ʻasi he veesi 2 ia ʻa e ʻuhinga totonu. Kuo na pehē leva ʻe naua ia, meʻa ni ko Mōsese pē taha ʻoku fai mai ki ai e folofola ʻa e ʻOtua. Fēfē leva au ia mo ʻĒlone? Ko e foʻi fakakaukau ia naʻa na hanga ko ē ʻo ʻohake. ʻI heʻetau nofo fakasiasi foki, ʻa tautolu Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau hanga foki ʻe tautolu ia ʻo tau hanga hikinimaʻi pea tau poupouʻi ʻa e palōfita ko ia, ko e tangata ko ia ko Palesiteni Nelson, ʻa ia ko ʻetau palōfita ia ʻoku tau poupouʻi ʻi hotau siasi, ko e tangata kikite mo e tangata maʻu fakahā. Ko e tama ia ʻoku tau poupouʻi. Pea hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita, ko e fatongia ʻo e palōfita, kuo ne fakahoko ʻa e finangalo ʻo Sihova kiate koe pea mo au. Ko ia ʻoku ne maʻu e fakahā ki he siasi fakalūkufua, ʻa ia ʻoku fihia, pe ʻoku haʻisia, pea moʻulaloa ki ai ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻi he siasi ko eni. ʻO tatau mei he kau tangata ko ē kōlomu ʻe toko 12, kōlomu ʻe kau 70, kau taki fakaʻēlia, kau palesiteni fakasiteiki, mo e kau pīsope, mo e kāingalotu. ʻOku nau haʻisia kinautolu ia ki he tuʻutuʻuni fakalūkufua ko ia ʻoku ʻomai meia Nalesoni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻi he siasi ni ʻe toe folofola ki ai e ʻOtua, pe toe maʻu fakahā maʻa hono siasi, ngata pē ʻi he palōfita moʻui. ʻOku tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi fakahā fakafoʻituitui ki hono fakalele hotau ngaahi fāmili, ʻo hangē ko e lakanga fetuʻutaki ko ē pe ko e laini fetuʻutaki naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Ka ʻoku ngata pē ia ʻi hotau ngaahi fāmili. Heʻikai ke ʻoatu ʻa ʻeku meʻa ko ia naʻe tala mai ki he fale fāmili, ki he fale fāmili ʻo Sione, ki he fāmili ʻo Pita. ʻE ʻoange pē kia naua ʻa e fakahā ke fakalele ʻaki hona fāmili takitaha, kehe ia pea meiate au. Ka ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau sio leva tautolu pea tau hanga ʻo fakaangaʻi ʻa e fakahā ʻoku fai mai ʻe Nalesoni. Ko e ngaahi fakaanga eni ʻoku ou fanongo ki ai mei he niʻihi tokolahi, ʻoku fuʻu motuʻa ʻa e taʻu ia ʻa e palōfita. ʻOku ʻikai ke toe laka ia mo e laka ʻo taimi. Ko e ngaahi fakaanga ʻoku ʻomai ko ē he fanga kiʻi taʻu iiki, kuo ʻolo kuonga, pe kuo ʻikai ke ʻilo ʻe Nalesoni ia ʻa e anga ko ē meʻa ʻoku hoko he kuonga ko eni. He ko e motuʻa ni foki e palōfita hotau siasi, mahalo ko e taʻu 95 eni kapau tonu ʻeku maʻu. Ka ʻoku 95, 96. Ko ʻetau sio ko ē taimi ʻoku laka ai e palōfita, ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau mamata ai, ʻoku hangē ʻene laka ʻaʻana ʻoku ō mai ange ia he laka ʻa e taʻu 50 mo e taʻu 60 ʻa e tangata ko eni. Ko e meʻa naʻe lāunga ki ai ʻa Miriame mo ʻĒlone. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻoange ai pē kia Mōsese? Kuo ngalo ia ʻi he ongo meʻa ko eni ʻa e faikehekehe ʻo ʻenau tuʻu ko ia kia Sihova, pea mo e fatongia ʻoku nau fua. Ko ʻĒlone naʻe ʻoange ki ai ke ne fakahoko e ngaahi ngāue ko ia ʻi he tāpanekale pe ko e fale fehikitaki, ʻi he malumalu ko ia ʻo Mōsese. Ko Mōsese pē taha naʻe ui mo fili mo uiuiʻi ʻe he ʻOtua ke hoko ko ʻene palōfita. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Veesi hono 3. Pea ko eni ko e tangata ko Mōsese, naʻe angavaivai ia, ʻo lahi hake ʻi he kau tangata kotoa pē naʻe he funga ʻo māmani. Hanga ʻe he potu folofola ʻi he veesi ko eni ʻo ʻomai ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻo e tangata ko eni. Ko e tangata eni naʻe angavaivai. ʻIkai ke lea atu ʻa Mōsese ki he ongo meʻa ko eni, kae lea mai ʻa Sihova ia. Pea naʻe folofola fakafokifā ʻa Sihova kia Mōsese, pea mo ʻĒlone, pea mo Miriame. Mou haʻu ʻa kimoutolu ko e toko tolu ki he fale fehikitaki ʻo e kakai. Pea naʻe ʻalu atu ʻa e toko tolu ko ia. Pea naʻe hālefo ʻa Sihova ʻi he pou ʻo e ʻao, ʻo ne tuʻu he matapā ʻo e fale fehikitaki, pea naʻa ne ui kia ʻĒlone mo Meliame, pea naʻa na ʻomi ki tuʻa fakatouʻosi. Pea naʻa ne pehē, Mo fanongo eni ki heʻeku lea. Kapau ʻoku ʻiate kimoutolu ha taha ʻoku kikite, ko au ko Sihova te u fakahā atu, te u fakahā au kiate ia ʻi he meʻa hā mai, pea te u lea kiate ia ʻi he misi. Ka ʻoku taha kehe ʻa Mōsese ko ʻeku tamaioʻeiki, ʻoku angatonu ia ʻi hoku fale kotoa pē. Talaange ʻe he ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ʻeku fetuʻutaki atu ʻaku ia kia Mōsese. ʻOku ou lava pē au ia ʻo ʻasi atu ki ha taha ʻi ha misi, pe ko ha mata meʻa hā mai, pe fekauʻi atu ha kau talafekau ki ha niʻihi kehe. ʻOku ʻikai ke tapu ia. ʻOku lava lelei pē ia, ʻo kapau te u finangalo ki ai. Ka ko Mōsese pē taha, ko e tangata ia ʻoku ou hanga ʻe au ʻo fili ke hoko ko e taki. Hoko atu leva e fakamatala ʻa e ʻEiki, ʻa Sihova. Te ma lea fakataha mo ia, mo ngutu taha ʻi he fakahā. ʻUhinga ko e foʻi lea ko ia, ko e meʻa ko ē ʻe leaʻaki ʻe Mōsese, ʻoku tatau tofu pē ia mo e hāʻele mai ʻa Sihova ʻo lea atu ki he kakai. Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe ʻuluaki, ʻi he tohi ko ia ʻoku ʻasi ai e fakamatala tatau. Ko e meʻa ko ia ʻoku leaʻaki ʻe heʻene kau tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ko e kau tamaioʻeiki ko eni, ko e ʻuhinga ke pehē ko e kau pīsope, mo e kau palesiteni siteiki, ʻikai. Ko e ʻuhinga eni ki he kau tamaioʻeiki ko eni, ʻa e kau foʻi toko 15 ko ē ʻi ʻolunga ko ē ʻoku ui ko e kau tangata palōfita, maʻu fakahā mo e kau tangata kikite. ʻOku hoko ʻenau lea ʻanautolu ia ko e folofola ʻo hangē tofu pē ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaoa. Ko e meʻa tatau pē naʻe fakamahino ʻe Sihova kia Meliame pea mo ʻĒlone. Pea hoko atu. Kae ʻikai ʻi he lea heliaki, pea ʻe mamata ia ki ha meʻa hā mai ʻa Sihova, pea ko ia, ko e hā ʻoku ʻikai te mo manavahē ai ke lea fakamamahi ki heʻeku tamaioʻeiki ko Mōsese? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sihova, kapau ʻoku na ngutu taha, pea na leʻo taha mo Mōsese, ʻoku totonu ke manavahē pea fakaʻapaʻapa ʻa Meliame mo ʻĒlone kia Mōsese, ʻo hangē tofu pē ko ʻena fakaʻapaʻapa ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga e foʻi fehuʻi ko ē naʻe ʻange ko ē ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku mo lea pehē ai ki heʻeku tamaioʻeiki? He ko hoʻomo lea pehē pē kia Mōsese, ko hoʻomo lea pehē ia ko ē kiate au. Pea hoko atu e veesi 8. Pea naʻe vela ʻa e huhau ʻo Sihova kiate kinaua, pea naʻe hāʻele atu ia. Pea naʻe ʻalu ʻa e ʻao mei he fale fehikitaki, pea vakai naʻe hoko ʻa Meliame ko e kilia hina ʻo hangē ko e ʻuha hinehina. Pea naʻe ʻilo ʻe ʻĒlone kia Meliame, pea sio ʻa ʻĒlone kia Meliame, pea vakai kuo kilia ia. Foʻi tautea ē naʻe ʻoange. Mahalo ko e tuofefine naʻa ne kamata e foʻi lāunga ko eni, foʻi fakafepaki ko eni, foʻi angatuʻu ko eni ki he tokotaha kuo fili ʻe Sihova. Pea naʻe pehē ʻe ʻĒlone kia Mōsese, ʻOiauē, ʻeku ʻeiki, ʻoku ou kole kiate koe, ʻoua naʻa tuku ʻa e angahala kiate kimaua, ʻa ia ʻoku mafai vale ai, pea mo ia ʻoku ma angahala ai. ʻOua naʻa tuku ia ke ne hangē ko e tokotaha kuo mate, pe ha taha kuo popo hono kakano, ʻi heʻene haʻu mei he fatu ʻo ʻene faʻē. Kole ange leva ʻe ʻĒlone kia Mōsese. Hū e kiʻi foʻi kole fakamolemole, ka ʻoku tōmui foki. He naʻe totonu ke mahino lelei pē ia kia naua ʻa e tuʻunga ʻoku tuʻu ai ʻa Mōsese. Taimi lahi foki heʻetau moʻui fakaʻaho, ko e taimi lahi foki ʻoku tau lea pē tautolu ia, pe tau fai ha meʻa, ʻikai ke tau fakakaukau tautolu ki ai. Tau ʻai tavale pē tautolu ia. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e foʻi maumau, pea taimi lahi ko ē ko ha maumau ia ʻoku siʻisiʻi, ko e foʻi maumau ia ʻoku lahi. ʻOku faingataʻa ange hono feingaʻi ke fakaleleiʻi ʻa e foʻi maumau ko ia. Pea toe taimi lahi hono feinga ke fakaleleiʻi ʻi haʻo kiʻi fakakaukau pea ke toki lea. ʻO hangē ko e meʻa naʻe akoʻi tautolu ki ai ʻi Tonga motuʻa he taimi naʻa tau kei iiki ai. Ko haʻu koe ki he mangafā naʻe pehē mai tuʻu, sio, fanongo, pea ke kolosi. Ka ʻoku ʻikai ko e pehē mai pē ʻo kolosi. He ko e meʻa hoko ʻe tau ha meʻalele ʻa koe. Pea te ke faingataʻaʻia ai. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĒlone. Kuo tōmui foki foʻi kole ia. Kuo puke ʻe ia. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. ʻI ai e tokolahi ʻetau ngāue ko ia social media. Pe ko e ngaahi platform ko ia hangē ko e Facebook mo e hā fua. Ko ʻetau faʻahinga lea, tau fai ai. ʻI he foʻi ʻai noa ia pē ia. ʻIkai ke fakavaʻe ia ʻi ha faʻahinga moʻoni. Pea mo e faʻahinga lea ʻoku tau ngāueʻaki. Ne hanga ia ʻo hoko ha maumau, fakatupunga ha maumau. Pea lava ke hoko e maumau ko ia ia ʻo lautoʻo tangata. Ka naʻe mei lelei ange ke ke kiʻi tuʻu, kiʻi holomui, kiʻi sio, fanongo, fakakaukau ki ai, pea ke toki fai leva ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke lea ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Veesi 13. Pea naʻe tangi ʻa Mōsese kia Sihova ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou kole ki hoʻo ʻAfio, ke ke fakamoʻui leva ia. Veesi ko ē ʻuluaki naʻa tau lau ko e tangata, Mōsese ko e tangata ʻoku angavaivai. ʻOku hanga he angavaivai ʻo fanauʻi ha tangata ʻoku ʻulungaanga fakatōkilalo. Pe ko ha fefine ʻulungaanga fakatōkilalo. ʻOku ne fanauʻi pea ne fakakofu, fakafonu e tangata mo e fefine ko ē ʻaki e meʻa ko e manavaʻofa mo e loto ʻofa. ʻA ia naʻe fakahā ko eni ʻe Mōsese ko eni, ʻi he kole naʻe fai ko ia ʻi hono taʻokete. Naʻe lahi foki ʻe ʻĒlone ʻia Mōsese ʻa e taʻu ʻe tolu. Naʻe toe hū ʻa Mōsese ʻo fakataufolofola kia Sihova ke lolou hono houhau, koeʻuhi ko hono tuofefine. Ko e konga ia fekauʻaki pea mo e vahe 12. ʻI heʻetau hoko atu ki he vahe 13. ʻA ia ko e vahe 13 ko ʻenau aʻu mai eni ʻo nau sio atu ki Kēnani pe ko e fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Pea naʻe fai leva ʻe Sihova ʻa e tuʻutuʻuni ko eni kia Mōsese. Veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē. Pea naʻe folofola Pea naʻe folofola Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke fekau ha kau tangata ke nau ʻalu ʻo vakai ki he fonua ko Kēnani, ʻa ia te u foaki ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻi he faʻahinga takitaha ʻo ʻenau ngaahi tamai, ke mo fekau ha tangata ʻoku takitaha matāpule ʻiate kinautolu. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke mahinongofua veesi hono ua. Naʻa nau aʻu mai ʻo sio atu ki he fonua. Fekau leva ʻe Sihova. Fekau ha kau tama ke nau ō ʻo asiasi pe vakaiʻi ʻa e fonua. Pea pehē ni leva hono ui e kau tangata ko ia. ʻE ʻomai e tangata ʻe taha ke ne fakafofongaʻi mai ʻa e faʻahinga takitaha, ʻa e foʻi hako ko ia ʻe 12 ʻa ʻIsileli. ʻO maʻu ai e toko 12 ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e toenga ko ia ʻo e ngaahi veesi ko ē naʻa ku hā atu ʻi hoʻo saati ko ē naʻa ku hā atu. Pea te u lau atu mei he veesi 17. Pea naʻe fekau ʻe Mōsese ʻa kinautolu, kau tama ʻe toko 12, ke nau matakiʻi ʻa e fonua ko Kēnani, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Mou ʻalu hake ʻi he hala ki he potu tonga, pea te mou hake ki he moʻunga, ʻo mamata ki he fonua pe ʻoku fēfē ia, pea mo e kakai ʻoku nofo ai, pe ʻoku nau mālohi, pe ʻoku nau vaivai, pe ʻoku nau tokolahi, pe ʻoku nau tokosiʻi. Ko e ngaahi fekau naʻe fai ki he toko 12, naʻe ʻikai ke pehē ke nau ʻalu noaʻia pē. Naʻe meʻa naʻe fekau ke nau ō ʻo sio ki ai. ʻUhinga te nau foki mai ʻo fai ha lipooti kia Mōsese. ʻA ia ko e ngaahi meʻa naʻa nau sio ki ai, ke nau sio ki he fonua, ʻa e tuʻu fakasiokālafi ko ia ʻa e fonua. Ngaahi tafungofunga, ko e ngaahi teleʻa, ko e ngaahi tokalelei. Pea nau sio ki he kakai ko ia ʻoku nofo ʻi ai, pe ʻoku natula fēfē ʻa e ngaahi kautau ko ia ʻa e ngaahi puleʻanga kakai ʻoku nofo he fonua ko eni. Pe ʻoku nau tokolahi, pe ʻoku nau tokosiʻi, hoko atu e veesi 19. Pe ʻoku fēfē e fonua ʻoku nau nofo ai, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, pe ʻoku fēfē honau ngaahi kolo ʻoku nau nofo ai, pe ʻoku nau nofo he ngaahi fale fehikitaki, pe he ngaahi kolo mālohi. ʻO hangē ko e manatuʻi foki ko ʻIsileli naʻa nau nofo fale fehikitaki nautolu ia. Pe ko e ʻuhinga foʻi meʻa, pe ʻoku nau nofo tatau hangē ko tautolu, pe ʻoku nau nofo nautolu ha ngaahi fale. ʻE hoko atu e veesi 20. Pea mo e fonua, pe ʻoku mahu, pe ʻoku masiva, pe ʻoku ʻakauʻia, pe ʻikai. Pea mou loto toʻa ʻo ʻomi ʻa e fua ʻo e fonua, pea ko e kuonga ko ia, ko e ngaahi ʻaho ia ʻo e fua ʻo e ʻuluaki kālepi. ʻA ia ʻoku nau aʻu mai ko eni, ko e faʻahitaʻu eni ʻoku fua lahi taha ia e kālepi ko Kēnani. Pea naʻe talaange ʻe Mōsese, mou sio ki he ngaahi meʻa kotoa naʻa ku tala atu. Pea mou toʻo mai ʻa e fua e fonua ke mau sio ki ai. Veesi 21 pehē. Pea naʻe ʻalu hake ʻo vakai ki he fonua mei he toafa ʻo Sini ki Lehopi, ʻi he hala ʻoku haʻu ai ʻa e fononga ki Hemati. Pea naʻe nau ʻalu atu ʻi he potu tonga, ʻo nau aʻu ki Hepeloni, pea naʻe ʻi ai e fānau ʻa ʻAnaki, ko ʻEhimani, mo Sesei, mo Talimi. Vakai, naʻe langa ʻa Hepeloni ʻi he taʻu ʻe fitu kimuʻa ange ʻi he fokotuʻu ʻa Soani ʻi ʻIsipite. Pea naʻe haʻu ki he vaitafe ʻo ʻEsikoli, pea naʻa nau tuʻusi ʻi ai ʻa e vaʻa mo hono fuhinga kālepi. Pea naʻa nau haʻamo toko ua ia ʻi he ʻakau. Pea naʻe ʻomi ai ʻa e pomikānite mo e fiki. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau tama ʻe toko 12 ko eni. ʻOsi ʻenau vakai e meʻa kotoa pē naʻe talaange ʻe Mōsese ke nau fai, pea nau tuʻusi mai leva ʻa e kālepi pea mo e pomikānite. Pea nau mo e fiki naʻa nau ʻomai, foʻi ʻakau ko e fua ia ʻe tolu naʻa nau ʻomai. Hangē ko e naʻa tau anga maheni he fonua motuʻa, ʻe ʻalu e mātuʻa ki ʻuta ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele, pe ko ha pasikala, pe ko ha saliote, naʻe haʻamo mai pē ʻa e ngaahi tokonaki ko ia pea mei ʻuta. Pea naʻe ui ʻa e potu ko ia ko e vaitafe ʻo ʻEsikoli, koeʻuhi ko e fuhinga kālepi naʻe tuʻusi ai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli. Pea hili e ʻaho ʻe 40 naʻa nau liliu mai mei heʻenau vakai ʻa e fonua. ʻAlu e kau tama ko eni feʻunga mo e foʻi ʻaho ʻe 40, pe naʻe ʻaho ʻe 40, pe toe lahi ange, ka ʻoku ngāueʻaki e foʻi mataʻifika ko ē ko e 40, ke fakamanatuʻi kiate koe pea mo au naʻe fakamoleki e taimi lahi ʻi he ngāue ko ia naʻe fekauʻi nautolu ke nau fakahoko. Veesi 26 pē, pea naʻa nau ō, pea haʻu kia Mōsese mo ʻĒlone, pea mo e kakai kotoa pē ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ki he toafa ʻo Pālani, ki Kētesi. Pea naʻe ʻomi ʻa e ongoongo kiate kinautolu, pea mo e kakai kotoa pē, pea naʻa nau fakahā ʻa e fua ʻo e fonua kiate kinautolu. Mahino pē eni kuo aʻu mai e kau foʻi toko 12 ko eni, talangaki pē, talaki leva ʻa e kakai ke nau fakataha mai ʻo fanongo ki he lipooti ko ē ʻe fai kia Mōsese pea mo ʻĒlone. Pea ʻikai ke ngata he lipooti, pea nau sio mata ki he ngaahi fua ko ia naʻa nau ʻomai pea mo ia. Pea ko e lipooti naʻa nau fai he veesi 27. Pea naʻa nau lea kiate ia ʻo pehē, naʻa mau ō ki he fonua naʻa ke fekau ʻakimautolu ki ai, pea ko e moʻoni ʻoku pito ia ʻi he huʻahuhu mo e honi, pea ko hono fua eni. Talaange ʻe he kau tangata, Mōsese, ko e meʻa ko eni ke tala mai ke vakaiʻi ki he fua ko ia mo e tuʻunga fakameʻakai ʻo e fonua. Mau fakamoʻoni mata kia koe, pea ko e konga eni kuo mau toʻo mai ke fakamoʻoniʻi ʻaki ʻoku mahutafea ʻa e fonua ia ko eni. ʻOsi leva ʻenau lipooti ko ē ki he fonua, ʻalu ʻenau lipooti ki he kakai, veesi 28. Ka ʻoku mālohi ʻa e kakai ʻoku nofo ʻi he fonua, pea kuo ʻamaka ʻa e ngaahi kolo ʻo lahi ʻaupito. ʻIkai ke ngata heʻenau lipooti ko ia ki he kakai ʻo e fonua, Ka naʻa nau toe fai e lipooti kia Mōsese mo ʻĒlone, ʻa ia ko ʻenau nofo. ʻOku ʻikai ke nau nofo fale fehikitaki nautolu ia. Nau nofo nautolu he ngaahi fale. ʻIkai ke nau nofo he ngaahi fale, ka ʻoku toe langa ʻa e ngaahi fuʻu ʻā maka ia ʻo takaiʻi ʻaki ʻa e ngaahi kolo ko ia naʻa nau sio ki ai. Pea hoko atu ʻenau fakamatala. ʻOsi ko ē ʻenau lipooti ki he kakai, ʻa ia ʻosi ko ē ʻoku mālohi ʻa e kakai, ʻalu ki heʻenau nofoʻanga, toe foki ki he kakai. Pea naʻa nau pehē leva. Pea naʻa nau mamata ki ai ki he fānau ʻa ʻAnaki. ʻOku nofo ʻi he potu fakatonga ʻo e fonua ʻa e kau ʻAmaleki. Fai leva lipooti ki he anga nofo ko eni ʻa e ʻū matakali ko eni he fonua Kēnani. Fakatonga, ʻa e kau ʻAmaleki, kau Heti, mo e kau Sepusi, mo e kau ʻAmoli. ʻOku nau nofo ʻi he ngaahi moʻunga. Mo e kau Kēnani, nofo ʻa kinautolu ofi ki he tahi, pea mo e matāfonua ʻo Soatani. Ngani ke vaitafe Soatani. Ko e lipooti eni naʻe fai ʻe he kau tama. Fai kātoa e lipooti kia Mōsese mo ʻĒlone ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni mo e fiemaʻu ko ē ʻo e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu fai ki ai e lipooti. Veesi 30 ʻoku pehē. Pea naʻe lolomi ʻe Kēlepi ʻa e kakai ʻi he ʻao ʻo Mōsese, ne pehē, Ke tau ʻalu hake ke vave ʻo maʻu ia, he ʻoku tau mālohi lahi hake ke ikuna ia. Kei fai ko ē kau tama ni ko ē fealeaʻaki, ʻoku lea atu ʻa Kēlepi, ko e taha e kau ʻasiʻasi ko ē naʻe ʻalu. Ha meʻa ʻoku tau tatali ki ai. Tau tuʻu tautolu ʻo ʻalu. He kuo ʻosi tau mālohi feʻunga tautolu. ʻUhinga ʻa Kēlepi ia. He ʻoku tau kau tautolu mo Sihova. Ko e meʻa ʻoku pehē ʻoku tau mālohi feʻunga. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ka naʻe pehē ʻe he kau tangata naʻa nau ʻalu hake mo ia, ʻE ʻikai te tau mālohi ke ʻalu hake ki he kakai, he ʻoku nau mālohi ʻiate kitautolu. Toko 12 naʻe ʻalu. Lea hake ʻa Kēlepi, fakalongolongo pē ʻa Siosiua. Lea mai toko 10 ia ko ē, kia Mōsese mo ʻĒlone mo e kakai. Ko e kakai ia ko eni e kau ʻAnaki. ʻIkai ke tau lava tautolu ia ʻo tauʻi kinautolu. Nau mālohi ange tautolu ia ʻia kitautolu. He naʻe faʻahinga lalahi ʻo e kakai ko eni. Honau māʻolunga. E kakai ko eni. Pea sio ko ē hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai. ʻOku hanga he meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻo ne hanga fakafōtunga ʻetau moʻui mo ʻetau tōʻonga mo e ngāue ʻoku tau fai. Pea hoko atu leva ʻa e lau ko ia he veesi 32. Pea naʻa nau ʻomi ki he fānau ʻIsileli ʻa e ongoongo kovi ʻo e fonua naʻa nau ʻalu ʻo vakai ʻo pehē, Ko e fonua naʻa mau ʻalu atu ke vakai ki ai, ko e fonua ia ʻoku ne keina ke ʻosi hono kakai. Pea ko e kakai kotoa pē naʻa nau mamata ʻi ai, ko e kau tangata lalahi ʻaupito. Pea naʻa nau mamata ki ai ʻi he kau tangata lalahi fakamanavahē, ko e ngaahi foha ʻa ʻAnaki, ʻa ia ʻoku tupu ʻi he faʻahinga lalahi. Pea naʻa nau tatau ʻi honau mata ʻo mautolu mo e fanga heʻe. Pea naʻa nau pehē, Moʻoni ʻi honau ʻao ʻo kinautolu. Tanga kau tama, ko e lalahi kau tama ko eni taimi ko ē pea te tau tuʻu ai honau tafaʻaki. Hangē tautolu ia ha fanga kiʻi heʻe hotau lalahi. Ko e meʻa ena sio ki ai e kau tangata. ʻAlu e foʻi toko 12. Sio e toko 10 ia ki he meʻa tatau pē naʻe sio ki ai e toko 12. Haʻu kinautolu ia fai mai lipooti ia, kehe ia mei he sio ʻa e ongo tama ʻe ua ko eni ko Kēlepi pea mo Siosiua. Sio ʻa Kēlepi mo Siosiua, tau ʻalu tautolu he taimi ni, he ʻoku tau kau tautolu mo Sihova. Nau sio pē ki he kālepi tatau, nau sio ki he pomikānite tatau, nau sio ki he fale tatau mo e ʻā tatau, nau sio ki he kakai tatau. Kae kehekehe ʻa e tōʻonga ia ko ē mo e natula mo e fōtunga ʻo e lipooti naʻa nau fai ko ia kia Mōsese. Ko e vahe 14 leva, ʻi he veesi ʻuluaki, ʻoku sio ki he taimi kuo ʻosi eni e houa ʻe 2 mei he 9 ʻetau fetalanoaʻaki. Pea ʻoku ou tui te u feinga pē ke toe kiʻi fakavavevave pē ko hono ʻuhinga fuʻu lōloa e taimi. Pea naʻe hiki hake ʻa e leʻo ʻo e kakai kotoa ʻo tangi, pea naʻe tangi ʻa e kakai ʻi he pō ko ia. Pea naʻe lāunga e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli kia Mōsese pea mo ʻĒlone. Pea naʻe pehē ʻe he kakai kotoa pē kiate kinaua, ʻAmusia ange ʻa kimoutolu ne mau mate ʻi he fonua ko ʻIsipite, pea ʻamusia ange kimoutolu naʻa mau mate ʻi he toafa ni. Pea ko e hā kuo ʻomi ai ʻe Sihova ʻa kimautolu ki he fonua ni, ke mau tō ʻi he heletā, kae tuku homau ʻunoho mo ʻemau fānau ke pōpula? ʻIkai lelei hake ʻemau toe foki ki ʻIsipite? Ko e lāunga naʻa nau fai ʻi he foʻi lipooti ko ē naʻe fai ʻe he toko 10 ko ē. Hangē foʻi lipooti ʻo fakailifiaʻi kinautolu. Nau loto leva nautolu ke nau toe foki nautolu ki ʻIsipite. ʻE hanga ʻe heʻenau ilifia ko ia ʻo ʻai ke nau foki, pea nau fai leva e foʻi ʻulungaanga ko eni ʻoku ʻasi he veesi ko eni. Pea naʻa nau fealeaʻaki ʻo pehē, Ke tau fakanofo ha ʻeiki pea tau foki ki ʻIsipite. Pea naʻe tō foʻohifo ʻa Mōsese mo ʻĒlone ki hona mata ʻi he ʻao ʻo e fakataha ʻo e kakai ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko Sōsiua ko e foha ʻo Nuni, mo Kēlepi ko e foha ʻo Sifune, naʻa na ʻiate kinaua naʻe vakai ki he fonua, pea naʻa na hae hona kofu. Fakaʻilonga ʻo e taʻeloto, ʻo e ʻita. Fakaʻilonga taʻefiemālie. Pea naʻa na lea ki he fakataha ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻo pehē, Ko e fonua naʻa mau ʻalu ke vakai ki ai, ko e fungani fonua lelei. Kapau ʻe fiemālie Sihova kiate kitautolu, pea te ne ʻave kitautolu ki he fonua ko ia, ʻe foaki ia kiate kitautolu, ko e fonua ʻoku pito ʻi he huʻa huhu pea mo e honi. Talaange ʻe he ongo tamai ko eni, fonua lelei ʻaupito naʻa mau sio mau ko ē ki ai, kehe mei he sio ʻa e toko 10 ko ē. Ka ko eni ʻoku ma tala atu kia moutolu, kapau ko e finangalo ia ʻo Sihova. Fakamanatuʻi ʻe he ongo tangata ko eni ki he toenga ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo Sihova ʻi heʻenau fononga. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa kia Sihova. Veesi hono 9, talaange ʻe he ongo tangata, Kae ʻoua pē naʻa mou angatuʻu kia Sihova, pea ʻoua naʻa mou manavahē ki he kakai ʻo e fonua, he ko e meʻakai maʻatautolu ʻa kinautolu. Kuo mole honau mālohi ʻiate kinautolu, pea ʻoku ʻiate kitautolu ʻa Sihova, ʻoua naʻa mou manavahē kiate kinautolu. Ko e taha foki ia e taumuʻa ko ē ʻo e lēsoni ʻo e laukonga ʻi he uike ni, ke ʻoua naʻa tau angatuʻu kia Sihova, ka tau manavahē kia Sihova. Talaange ʻe he ongo tama ko eni, ʻi fē hoʻomou tui? ʻOku ʻi fē ia hoʻomou fakamoʻoni? ʻOku ʻikai ke mou tui moutolu ʻe hanga ʻe Sihova ʻo foaki mai e fonua ko eni maʻatautolu? Veesi 10. Ka naʻe tala ʻe he kakai kotoa pē ke lilingi ʻa kinaua ʻaki ʻa e maka. Holi nautolu ke nau tolomakaʻi ʻa e ongo ua ko eni. Pea naʻe hā mai ʻa e nāunau ʻo Sihova ʻi he fale fehikitaki ʻo e kakai, ʻi he ʻao ʻo e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli. Lolotonga ʻenau felauʻaki ko eni, kuo hā mai e ʻao ki he fale fehikitaki. Naʻe ʻosi nautolu e ʻuhinga. Hoko atu veesi 11. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, ʻE fēfē hono fuoloa e fakaʻita mai ʻa e kakai ni kiate au? ʻE fēfē hono fuoloa mo e teʻeki ai te nau tui kiate au, he ngaahi fakaʻilonga ne u fakahā kiate kinautolu? Talaange ʻe Sihova, ko e hā e meʻa te u toe fai ke mou tui ai kiate au? Kuo mou ʻosi sio mata moutolu ia ki he ngaahi mana, ki hoku māfimafi, mo hoku nāunau, mo e meʻa ko ia te u lava ʻo fai. Ko e hā e meʻa ʻoku mou kei vili ki ai, mou kei taʻetui pehē ai? Veesi hono 12. Te u taaʻi ʻa kinautolu ʻa e mahaki fakaʻauha, pea te u liʻaki ʻa kinautolu, pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi mo mālohi ʻiate kinautolu. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kia Sihova, ʻE toki fanongo ki ai ʻa e kakai ʻIsipite, he naʻa ke ʻomi he mālohi e kakai ni meiate kinautolu. ʻI he talanoa naʻa tau fai he tohi ʻEkisotosi, ki he tuʻunga e hulu ʻa e houhau ʻa Sihova, pea naʻa ne fakaʻamu ke fakaʻauha kātoa ʻa ʻIsileli. Kae fakatupu ha hako ʻo fili ia ʻia Mōsese, ke hoko ia ko e hako ohi ia. Ko e ʻuhinga ko e houhau ʻa Sihova. Pea naʻe tautapa ki ai ʻa Mōsese ke ne manatuʻi ʻa e fuakava naʻa ne fai mo ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Meʻa tatau pē eni kuo aʻu ki ai ʻa e veesi ko eni ʻoku tau lau, mo e kole tatau pē naʻe fai ʻe Mōsese. Pea te nau tala ia ki he kakai ʻo e fonua ni, he kuo nau fanongo ko koe ko Sihova ki he kakai ni. Lau ai pē ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ē naʻa tau lau ko ē ki ai ʻEkisotosi. Pehē ko e veesi 15. Pea ko eni kapau te ke tāmateʻi e kakai ni kotoa pē ʻo hangē ko ha tangata ʻe toko taha, ʻe toki lea ai ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa kuo nau fanongo ki he ongoongo ʻo pehē, Kuo ʻikai ke faʻa ʻomi ʻe Sihova, fakamatala atu ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe lave ko ē ki ai ʻa Sihova. ʻI he veesi 20, ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sihova. Pea naʻe pehē ʻe Sihova, Kuo u fakamolemole ʻo hangē ko hoʻo lea. Ka ʻe hangē ko e moʻoni ʻi heʻeku moʻui ʻe pito ʻa e māmani kotoa pē ʻi he nāunau ʻo Sihova. Koeʻuhi ko e kau tangata kotoa pē naʻe mamata ki hoku nāunau, pea mo ʻeku ngaahi ngāue mana, ʻa ia naʻe fai ʻi ʻIsipite, pea mo e toafa, kuo nau fakaʻitaʻi au ʻo liunga 10. Pea naʻe ʻikai te nau fanongo ki hoku leʻo. Ko e moʻoni ʻe ʻikai te nau mamata. Ko e foʻi tautea eni naʻe ʻange ko ē ʻe Sihova. Ko e moʻoni he ʻikai te nau mamata ki he fonua ne u fuakava ai ki heʻenau ngaahi tamai. Pea ʻikai mamata ai ha taha ʻiate kinautolu naʻe fakaʻita kiate au. Taimi ʻoku sai, Mōsese, he ʻikai te u tāmateʻi ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa eni te u fai. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku tuʻu ʻi hoku ʻaoʻanga he ʻaho ni, he ʻikai te mou mamata pe hū atu ki Kēnani. Ko e tautea ē naʻe ʻoange. Ko hono ʻuhinga ia naʻe taʻu ai ʻe 40 ʻa e fononga ko ia naʻe fai ʻe he kau ʻIsileli mei ʻIsipite ki Kēnani, ka naʻe mei lava pē ia ʻi he taʻu pē ia ʻe ua pe toe siʻi ange. Koeʻuhi ko e taʻetui, ko e leʻangataʻa, mo e lāunga ko ia naʻe fai ʻe he kakai ni. Pea hoko atu e fakamatala naʻe fai ʻe Sihova. Ka ko ʻeku tamaioʻeiki ko Kēlepi, koeʻuhi naʻe ʻiate ia e laumālie pekehe, pea kuo muimui ʻaupito ia kiate au, ko ia te u ʻomi ia ki he fonua naʻe ʻalu ki ai, pea ʻe maʻu ia ʻe hono hako. Pea ʻa ia ko e toko ua naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ko ē ki ai ʻa e talaʻofa, ko Kēlepi pea mo Sōsiua. Ko e toenga, ʻauha honau sino fakamatelie ʻi he toafa. Pea hoko atu leva ʻi he veesi 39 ʻa e fakamatala ko eni. Talaange foki ko eni ʻe he ʻOtua ʻi he tuʻutuʻuni ko eni, holi leva e kāinga ia ke nau ʻohofi ʻe nautolu ia ʻa Kēnani, fakakautau. Pea naʻe tala ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ni ki he fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli, pea naʻe loto mamahi lahi ʻa e kakai. He ʻoatu ko ē foʻi tuʻutuʻuni ko ē pea meia Sihova. Pea naʻa nau tuʻu hengihengi hake pē, pea nau ō ki he tumutumu ʻo e moʻunga ʻo nau pehē, Vakai, kuo tau ʻi heni, ke tau ō ki he potu ʻa ia kuo talaʻofa ki ai ʻa Sihova, he kuo mau angahala. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese, Ko e hā eni ʻoku mou talangataʻa ai ki he fekau ʻa Sihova, kae ʻikai monūʻia ia? ʻOua naʻa mou ʻalu hake, he ʻoku ʻikai ʻiate kimoutolu ʻa Sihova. Naʻa taaʻi ʻa kimoutolu ʻi he ʻao ʻo homou ngaahi fili. ʻIlo ʻe Mōsese e foʻi fakakaukau ʻa e kau tama ko eni, Mōsese, tuku ia. He ko e meʻa ʻe hoko kapau te mou ʻalu hake ʻa moutolu, ko e meʻa leva ʻe hoko ia, ʻi hoʻomou ʻalu hake ko ena, ʻe taaʻi moutolu ia ʻe homou ngaahi fili. ʻE ʻikai ke mou ikunaʻi ʻe moutolu ia ʻa Kēnani. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Mōsese. Ka naʻa nau talangataʻa, pea nau ʻalu ki he tumutumu ʻo e moʻunga, pea naʻe toki hifo mai e kau ʻAmaleki mo e kau Kēnani ʻa kinautolu naʻe nofo ʻi he moʻunga ko ia, ʻo nau taaʻi ʻa kinautolu, mo haha ʻa kinautolu, ʻo aʻu ki Hoama. Ko e meʻa leva ia naʻe hoko ko ē kia nautolu ʻi heʻenau talangataʻa. Nau pehē tokua te nau ʻalu pē nautolu honau mālohi fakatangata ʻo maʻu ʻa Kēnani taʻe kau ai ʻa e ʻOtua. Pea naʻe talaange ʻe Mōsese kia kinautolu ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko kapau te nau fai ia. Ko e vahe 15, te u tuku atu pē saati e vahe 15, heʻikai ke u toe lave au ki ai, ko hono vahevahe ena vahe 15, kapau te ke toki lau pē koe ai. ʻOku ou toe ʻoatu mo e vahe 16, ʻa e ʻuhinga ko ia vahe 16, ʻoku ou toe hanga pē ʻo ʻoatu mo e vahe 17 ke mou sio ki ai, mo e vahe 18, pea mo e vahe 19. Ko e vahe 20 leva eni, ʻa ia ko e vahe ia ko ē ʻoku kau ʻi he laukonga ʻo e uike ni, te tau sio ai ki ha ngaahi veesi mei ai. Pea ʻi he veesi ko ia hono ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe haʻu e fānau ʻa ʻIsileli, ʻio ʻa e kakai kotoa pē ki he toafa ʻo Sini ʻi he ʻuluaki māhina, pea naʻe nofo ʻa e kakai ʻi Kētesi. Pea naʻe pekia ai ʻa Meliame, pea naʻe tanu ia ʻi ai. Siʻi mālōlō heni ʻa e tuofefine ko ia ʻo Mōsese mo ʻĒlone. Pea naʻe ʻikai ha vai ki he kakai, pea naʻa nau fakahā fakaangatuʻu kia Mōsese pea mo ʻĒlone. ʻIkai ke ʻi ai ha vai, nau fieinua ʻikai ke ʻi ai ha vai, pea ʻikai ke ʻai fakalelei, pe kole fakalelei, pe fakahā fakalelei fiemaʻu ki he palōfita, ka naʻe fakahā fakaangatuʻu. Pehē leva e tolu: Pea naʻe lāunga e kakai kia Mōsese ʻo nau lea pehē, ʻAmusia ange kimautolu ki he ʻOtua, naʻa mau mei mate fakataha mo homau kāinga naʻe mate he ʻao ʻo Sihova. Naʻa tau ange nau mate pē, naʻa nau mate mo e kakai ko ē naʻe ʻosi tāmateʻi. Pea ko e hā kuo mo ʻomi ai, ʻa eni kia Mōsese pea mo ʻĒlone, ko e hā kuo mo ʻomi ai ʻa e kakai ʻa Sihova ki he toafa ni, ke mau mate ʻi heni mo e fanga manu? Pea ko e hā kuo mo ʻomi ai ʻa kimautolu mei ʻIsipite, ke ʻomi ʻa kinautolu ki he potu kovi ni? ʻOku ʻikai ha tenga ʻi he potu ni, pe ha fiki, pe ha vaine, pe ha pomikānite, pea ʻoku ʻikai ke ha vai ki ai ke mau inu. Ko e lāunga eni naʻa nau ʻoange. Ko e ngaahi nau ʻi he toafa. He kapau naʻa nau tui kia Kēlepi mo Sōsiua, fuoloa ʻenau ʻela ʻanautolu he fonua talaʻofa, ʻo kai ai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau talanoa ko eni ki ai. Pea naʻe ʻalu ʻa Mōsese mo ʻĒlone ʻi he ʻao ʻo e fakataha ki he matapā ʻo e fakafehitaaki ʻo e kakai, pea na tō ki hona mata, pea naʻe hā mai ʻa e nāunau ʻo Sihova kiate kinaua, pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke toʻo ʻa e tokotoko, ko e fekau eni mo e tuʻutuʻuni naʻe ʻange kia Mōsese. Toʻo mo e tokotoko meia ʻĒlone. Pea tānaki ʻa e kakai ke nau fakataha, ʻa koe mo ʻĒlone ko ho taʻokete. Pea ke lea ki he maka ʻi honau ʻao, pea ʻe foaki mai ʻe ia ʻa hono vai. Pea te ke ʻomi ʻa e vai mei he maka kiate kinautolu, pea te ke foaki pehē ʻa e vai ki he kakai mo ʻenau fanga manu ke nau inu. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia naʻe ʻoange ko ē ʻe Sihova kia Mōsese. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ia taʻemahino he foʻi tuʻutuʻuni, faingofua e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki, mahinongofua kia Mōsese. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Pea naʻe ʻave ʻe Mōsese ʻa e tokotoko mei he ʻao ʻo Sihova, ʻo hangē ko ʻene fekau kiate ia. Pea naʻe fakataha ʻe Mōsese mo ʻĒlone ʻa e kakai he ʻao ʻo e maka. Pea naʻa ne pehē kiate kinautolu, Mou fanongo mai ʻa e kau angatuʻu. ʻOku lelei ke ma ʻomi ʻa e vai mei he maka ni kiate kimoutolu? Ko e foʻi lea naʻe ʻange ʻe Mōsese ko ē ki he kakai ʻo ʻIsileli. ʻOku lelei ke ma ʻomi, ʻuhinga ia ki ai pea mo ʻĒlone. Kuo ngalo ia Mōsese ia, ko e mana kotoa pē ʻoku ne fai, naʻe fakahoko ia ʻi he finangalo ko ia ʻo Sihova. Kuo hangē eni ʻoku holi ʻa Mōsese ia ʻi he veesi ko eni, ke ne maʻu ʻe ia ʻa e langilangi mo e nāunau ko ia, ke talanoaʻi tokua ʻi he mātanga ʻo pehē, ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomai e vai ke inu ai e fānau ko ia ʻo ʻIsileli. Ko e fakamatala eni naʻe fai ʻe Mōsese. Pea naʻe hiki hake ʻe Mōsese ʻa hono nima, pea naʻa ne taaʻi ʻa e maka ʻo liunga ua ʻaki ʻa hono tokotoko. Pea naʻe pā mai ʻa e vai ʻo lahi, pea naʻe inu ʻa e kakai mo ʻenau fanga manu foki. Te u toe fakafoki e foʻi tuʻutuʻuni, ka tau toki foʻi tuʻutuʻuni naʻe ʻange he ʻEiki. Tā ange he ʻEiki he veesi ko hono 8. Pea mo lea, ʻuhinga ni kia naua loa. Mo lea ki he maka ʻi honau ʻao, pea ʻe foaki mai he maka hono vai. Tā mai ki he veesi ko ē naʻe fakahoko ai e foʻi fekau, ʻikai ke lea Mōsese ia, ʻoku ne taaʻi ʻaki ʻe ia e tokotoko ʻaki ʻa e maka. ʻOku akoʻi ʻe he foʻi talanoa ko eni ha meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ʻi heʻetau ngāue ko ē he ngaahi fatongia fakasiasi. ʻOku ʻi heʻetau hoko ko ia ko e kau taki ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, ʻoku totonu ke mahino kiate kitautolu ko e ʻulu ki he siasi ko ia ʻoku tau hoko ko e taki ki ai ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha siasi ia ʻo kitautolu, ʻo koe ko ia ʻoku tau pehē, fakamolemole pē kau fanongo, hangē kapau ko e pīsope, pe ko e palesiteni ʻo e siteiki, ʻoku ʻikai ko ha siasi ia ʻo moua. Ko e siasi ia ʻoku ʻulu ki ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne ʻomai leva ha niʻihi ke nau tataki hono siasi. Pea ne ʻomai leva ia e lao mo e tuʻutuʻuni ke muimui pea fai pau ki ai ʻa e kau tangata ko eni. Ka ʻi he taimi lahi ʻoku haʻu ʻa e kau tangata ko eni ki he ngaahi tuʻunga ko eni, pea ngalo ia ʻiate kinautolu ko e kau fakafofonga kinautolu ʻo e ʻEiki. Pea nau fai ʻe nautolu e ngaahi tōʻonga mo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lea, tokua ke fakahā honau lāngilangi mo honau mafai mo honau tuʻunga fakataki. Neongo ʻoku nau ʻiloʻi lelei ʻoku kehe meʻa ʻoku nau tala mai mo e meʻa naʻe tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke fai ki hono siasi. ʻO hangē ko e tau fai. Talaange ʻe he ʻOtua Mōsese, lea. ʻAlu koe Mōsese mo ʻĒlone pea fie hā Mōsese ia ki he kakai, ʻo ne taaʻi ʻe ia e tokotoko ki he maka. Ko e meʻa mālie pē ia, ko e hanga pē he ʻOtua ʻo fakahoko ʻa e vai ke haʻu pē mei he maka, neongo e talangataʻa naʻe fai ko ia ʻe Mōsese. Ka ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia Mōsese ʻi he veesi ko ia hono 12. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone ʻo pehē, Ko e meʻa ʻi hoʻomo taʻetui kiate au, ke fakaongoongolelei au ʻi he ʻao ʻo e fānau ʻo ʻIsileli, ko ia ʻe ʻikai ai te mo ʻomi ʻa e kakai ni ki he fonua ʻa ia kuo foaki kiate kinautolu. Ko e meʻa ia ko ē naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua Sihova kia Mōsese. Ko e meʻa ki hoʻomo taʻetui, mo hoʻomo talangataʻa, mo hoʻomo fie ʻotua, mo hoʻomo fie hā, kae ʻikai ke mo fakaongoongoleleiʻi au, tuʻu naʻa talaange ki he kakai, mo loto ke ma hanga ʻoatu e vai mei he maka ki mo. Naʻe tonu ke na talaange, ko e tuʻutuʻuni eni ʻoku fai ʻe Sihova. Pea lea leva ki he maka. Ko e tautea ʻo e talangataʻa naʻa na fai, naʻe talaange ʻe he ʻOtua heʻikai te mo kau mo moua ia ʻi he sio ko ia, pe ko e ʻalu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻE ʻikai leva ke toe toko fā ʻe sio ki he fonua, toko ua pē, ko Kēlepi pē, pea mo Sōsiua. ʻOku ʻi ai mo e Mate ʻa ʻĒlone vahe 20, mo e ngaahi meʻa kehe ʻoku ʻasi pē hoʻo saati. ʻI he vahe 21, ʻoku talanoa ai ki he ngaahi meʻa, ke ʻikai ke u toe lava ki ai, ko e ngaahi meʻa naʻe hoko he vahe 21, ko ena kotoa pē ia ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo saati. Mahalo ʻoku ou tui kapau te u toʻo ha foʻi talanoa pē mei he vahe 21, te u talanoa fekauʻaki pea mo e ngata palasa. Veesi 5 ʻoku pehē ai. Pea naʻe lāunga e kakai ki he ʻOtua pea mo Mōsese ʻo pehē, Ko e hā ʻoku mo ʻomi ai kimautolu mei ʻIsipite ke mau mate ʻi he toafa ni? He ʻoku ʻikai ha mā, pea ʻoku ʻikai ha vai, pea ʻoku mau fehiʻa ki he mā papa pahangahanga ni. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ia ki he mana. Pea naʻe tuku mai ʻe Sihova ʻa e fanga ngata fakavela ki he kakai, pea naʻa nau ʻuʻusi ʻa e kakai, pea naʻe mate ai e kakai tokolahi. Fai ko ē kiʻi foʻi lāunga ko eni ko ē ʻa e kakai ko eni, ʻenau foʻi lāunga ko eni kia Mōsese pea mo Sihova. Naʻe hanga leva ʻe Sihova ʻo tuku mai ʻa e ngata, fanga ngata huhu kona, ke nau hanga ʻo uʻu e kakai ko eni. ʻIkai ke maʻu ki he ngaahi fonua kehe, ka ko ʻAmelika ni foki hangē ko eni ʻoku mau nofo ʻi ʻUtā ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngata ia ʻoku fiemaʻu ke hoʻo sio ki he ngaahi ngata ko ia lele ʻaki e vave taha. Ko hono ʻuhinga ka ʻuʻusi koe he ngata ko eni, ko e mālō pē hoʻo moʻui au, kapau ʻikai ke vave taha faitoʻo kuo ke mate koe. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe hoko ai e meʻa ko eni, ʻi he veesi ko ē hono 7, pehē ai: Ko ia naʻe haʻu ai ʻa e kakai kia Mōsese ʻo pehē, Kuo mau angahala, he kuo mau lāunga. ʻIlo lelei pē kau tama ni ʻenau meʻa ʻoku fai. Mau lāunga kia Sihova pea mo koe. Ko e kole naʻa nau fai, ke ke lotu kia Sihova, ke ne ʻave ʻa e fanga ngata ni ʻiate kimautolu. Pea naʻe hūfia ʻe Mōsese ʻa e kakai. Pea tau sio ki he ʻaloʻofa, mo e fonu ʻofa, pea mo e meesi ko ia ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ʻo hangē ko ʻene meesi kia koe pea mo au. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke ngaohi maʻau ha ngata fakavela, ʻo ʻai ia ki he ʻakau, pea ʻe pehē, Ko ia kuo uʻusi, ʻoku sio ia ki ai, ʻe moʻui ia. Pea naʻe ngaohi ʻe Mōsese ʻa e ngata palasa, ʻo ne ʻai ia ki he ʻakau. Pea naʻe hoko ʻo pehē, kapau kuo uʻusi ha tangata ʻe ha ngata, pea sio ki he ngata palasa, naʻe moʻui ia. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia naʻe ʻange ʻe he ʻOtua kia Mōsese. ʻAi ha ngata palasa, fakatātā pea hiki ia ʻi he kolosi, ʻi he ʻakau. Ko ia kotoa pē ʻe sio ki ai, te nau moʻui mei he kona ko ia ʻo e uʻu ʻa e ngata. ʻI he Tohi Molomona, ʻoku ʻi ai e fakamahino ko eni. Naʻe mate honau tokolahi, koeʻuhi ko e faingofua ʻo e founga. He ko e meʻa pē naʻe fiemaʻu ke nau sio na ke nau fai, ko e tangaki hake honau fofonga, pea sio ki he ngata palasa. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha pehē ia ke toe ʻomai ha ngaahi founga ia ʻoku fihifihi, pe ko ha ngaahi founga ʻoku toe mamafa ange. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku fai ko e sio. Ka ʻoku hanga ʻe he Tohi Molomona ʻo fakamahinoʻi kia koe mo au. ʻOku hanga he maʻamaʻa ʻo e kiʻi ngāue ko ē naʻe ʻoange ke nau fai, ʻo tāmateʻi honau tokolahi. ʻI ai e ngaahi talanoa kehe ʻi he Fuakava Motuʻa ʻamui ange, te tau sio ai ki he tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ha fanga kiʻi ngāue faingofua pehē ki ha niʻihi ke nau fakahoko. Ka ʻoku ʻikai ke nau loto fiemālie ke fakahoko e ngaahi ngāue ko ia, koeʻuhi ko e ngali faingofua ʻa e founga. ʻI he ʻaho ni foki ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngata palasa ia te ta sio taua ki ai. He kuo ʻosi hāʻele mai ʻa e ʻEiki ia, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fakahoko ʻa e huhuʻi ko ē mo e fakalelei ko ia ʻi heʻene pekia ko ia ʻi he ʻakau. Ko e fakataipe ʻo e ngata palasa ē ko eni kia koe pea mo au, ko e kiʻi ngāue faingofua ko ē te ta fai, ke toʻo ai ʻa e ngaahi fehālaaki ko ē ʻoku ta fakahoko ʻi heʻeta moʻui. Ko ʻeta fakaʻaongaʻi ʻa e fakatomala ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho. Naʻe pehē foki ʻe he palōfita ʻofeina ʻo e ʻaho ni, ko e kī ki hoʻo fakalakalaka fakaʻaho, ko hoʻo ngāueʻaki ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e fakatomala. Pea hanga leva ʻe he fakatomala ia ʻo ʻoatu kiate koe ha ivi fakalaumālie. Ko e ngāue ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau fai ʻe kitautolu. Naʻe toe pehē foki ʻe he palōfita ʻofeina, ʻoku ʻomai e foʻi lea ko ia ko e fakatomala, kapau te tau sio ki he Tohi Tapu ko ia faka-Kalisi. Ko e foʻi lea fakatomala ia, ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻi ai e foʻi lea faka-Kalisi ko ia ʻoku pehē ko e metanoeo. Ko e foʻi lea faka-Kalisi ʻoku ngāueʻaki ki he fakatomala. Ki he foʻi lea fakapilitānia ʻoku tau ui ko e fakatomala, ko e metanoeo. Ko e meta, ʻi he lea faka-Kalisi, ko e liliu. Ko e noeo, ʻoku ʻuhinga ia mei he ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi lea, mo e ngaahi ngāue, mo e ngaahi tōʻonga kotoa pē ʻoku hoko ko e fakafepaki ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakatomala ia, hangē ʻoku ngali ongo fakamamahi, pe hangē ʻoku ngali ongo kovi. Ko e ʻuhinga pē ia ko e liliu. Ko e liliu, ʻe hanga ʻe he liliu ko e sītuʻa, ko e tafoki mei ai, ka ke moʻui. Naʻe sio e kāinga ko eni ki he ngata palasa. ʻOku ta sio taua ki he fakalelei naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ta fakaʻaongaʻi ʻa e fakatomala ke fakamaʻa ai ʻa ʻeta moʻui. Te u lave ki he talanoa fakaʻosi, pea ʻoku ou tui leva feʻunga ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e talanoa ia ʻoku hā ʻi he vahe 22. Pea ko e talanoa ia ko eni, ʻoku ʻosi mahino ia, pea ʻilo ki ai ʻa e tokolahi. ʻA ia ko e talanoa ia ki he tangata ko ia ko Pēlami, mo e tuʻi ko ia ko Pēlaki, kae ʻumaʻā e ʻasi ko ia naʻe heka ai ʻa Pēlami. Ko e aʻu mai eni e fononga ki he feituʻu ko ia ʻo e kau Mōape. Kapau ʻe ʻave ʻetau manatu ki he ngaahi talanoa naʻa tau fai muʻa, ʻoku tupu mai e kau Mōape ia pē meia Lote. ʻA Lote ko eni ko ē naʻe ʻave ʻe ʻĒpalahame ke na ʻalu ko ē ki ʻIsipite. Pea na foki mai pea fekau ʻe ʻĒpalahame, tangaki ho mata pea ke sio ki he fonua. Kapau te ke ʻalu ki he hema, te u ʻalu au ki he toʻomataʻu. Pea fili leva ʻe Lote ia ʻa e ngaahi fonua tokalelei mo maʻuiʻui ʻo Soatani. Ko e tupuʻanga ia ʻo e kau Mōape. ʻA ia ko e taha eni ʻo e kau palōfita ʻi he matakali ko eni ʻo e kau Mōape, ʻa Pēlami. Naʻe ʻosi fanongo talanoa e kau Mōape ia ki he kau ʻIsileli, pea mo e ngaahi mana, mo e ngaahi tau naʻa nau fai, mo e ikuna naʻa nau fakahoko, ko e ʻuhinga ko ʻenau tui ko ia mo ʻenau pikitai ki honau ʻOtua ko ia ko Sihova. Pea he taimi naʻe mamata ai e kau Mōape ʻoku haʻu ko eni e kau ʻIsileli, naʻe manavahē e tuʻi ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe fakataha e kau Mōape mo e kau Mitiani. Ko e mali foki ia ʻa Mōsese mei Mitiani. Pea naʻe fakataha e ongo foʻi matakali pe ko e fonua ua ko eni, ʻo fakataha kinautolu. Pea naʻe ʻomai e kau tangata ko eni, ko e kole kia Pēlami ke ne hanga muʻa ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa e kau ʻIsileli. Naʻe fai foki ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻene talatalaifale mo ʻene lea naʻa ne talaange kia Pēlami. Ka naʻe sio foki ʻa Pēlami ia ki he ngaahi koloa naʻe ʻomai ko ia mei he tuʻi ko Pēlaki. Naʻe sio ʻa Pēlami ia ki he ngaahi mālohi fakapolitikale te ne maʻu. He ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻe talaange ʻe Pēlaki te ne ʻoange maʻana ke hoko ko e taha ʻo e kau minisitā ʻi hono puleʻanga. Ka naʻe tala fakahangatonu ange ʻe Sihova kia Pelami, He ʻikai te ke fakamalaʻiaʻi ʻe koe ʻa ʻIsileli. He ko e taha ia e fefuakavaʻaki naʻe fai ʻe Sihova mo ʻEpalahame ʻi he ngaahi vahe kimuʻa, naʻe pehē ʻe Sihova, Ko kinautolu te nau fakamalaʻiaʻi koe, te u fakamalaʻiaʻi ia ʻe au. Pea ko kinautolu te nau tāpuekina koe, te u tāpuekina ia ʻe au. Pea aʻu e talanoa ki he tuʻunga ko ia ʻo e haʻu ko ia ʻa Pelami ko ia ʻo heka ko ia ʻi he ʻasi, pea sio atu e ʻasi ki he ʻāngelo. Ko e natula ko ia ʻo e fanga monumanu, tapu ange mo ʻetau kalasi, ʻoku ʻi ai e natula ʻo e fanga monumanu mo e fanga ʻinisekite. Hangē ko eni, ko Iutani, ʻoku ʻi he sila ʻo Iutani ʻa e pununga hone. Ko hono ʻuhinga, he ko e natula ʻo e hone ia, ʻoku nau femouekina ʻi he ʻaho ko hono kotoa, ʻi hono tokonaki maʻa e kuini ko ia ʻo e kiʻi pununga hone ko ia. Natula tatau ia mo e fanga lō, ʻoku nau teuaki. Ko e natula ʻo e kumā ia, ʻoku fakalongolongo hangē ko e pusi. Ka ke tangato ʻilo ʻi taimi ʻoku nau tolotolo hake ai. Ko e natula e pulu tangata ia he talanoa he folofola, ko e fakahā ʻo e ivi pe ko e mālohi. Hangē ko ia ko ʻAmelika ni, ko e ʻīkale, fakahā ia e mālohi ʻo e fonua ni, ʻikai ke ngata ʻi he kapakau ʻo e ʻīkale ʻi hono pesipesi, kae ʻumaʻā foki ʻi hono fofonga. Ko e natula ko ē ʻo e ʻasi ia, ʻoku kiʻi kehe siʻi ia. Ko e ʻasi ia, ko ha kiʻi monumanu ia ʻoku tuai. ʻIlo pē he kau tangata ko eni ʻoku nau ʻai tau heka taha he ʻasi. Ko ʻene lue halaki, lue ʻana ia ai mo poʻuli ʻaho ni ia. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene tuai, ʻo e kiʻi monumanu ia ʻoku ongongataʻa. ʻIkai ke fie talangofua ia pe ongongofua ki he meʻa ko ia ʻoku tala atu. Kae hanga he talanoa mālie ko eni ʻo tala mai kia tautolu ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko. Naʻe totonu ke sio atu e palōfita Moape ia ko eni, kapau ko ha palōfita ia, kikite mo e tangata fakahā. Naʻe totonu ke sio atu ia ʻo sio ki he ʻāngelo. ʻIkai ke lava ia sio ʻilo e tuʻu e ʻāngelo. Kae sio atu e ʻasi ia ʻo ʻiloʻi. ʻA ia ʻoku hanga talanoa ko eni ʻo tala mai, ʻa ia ʻoku hoko leva ʻa Pelami ia ko e ʻasi. He ʻoku ʻikai ke sio, mani ko e panganu ʻikai ke nau sio lelei fēfē nautolu. Kae hoko e ʻasi ia ko e palōfita, he ʻoku sio atu ia ki he tuʻu mai ko ia ʻa e ʻāngelo. Ko e taha e ʻuhinga ʻoku tau ako fakaʻaho ai ʻa e folofola, pea tau tauhi ʻene ngaahi fekau, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi koe pea mo au, pea fakaʻāki hota fofonga, ke ta sio ʻo ʻiloʻi ʻa e hala fononga ko ia ʻoku ta ʻalu ai ʻi he ʻaho ni. ʻE toki lava pē ia kapau ʻe haʻi fakataha kitaua pea mo e ʻOtua, ʻo ʻai e foʻi ʻioke ko ia ke ne nonoʻo koe pea mo e ʻOtua. Pea he taimi ko ē te ta nonoʻo ai ki ai, ʻe lava ke ta maʻu e mālohi fakalaumālie ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fononga ʻoku ta fai, mo e taumuʻa ko ia, mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻeta fononga. ʻOku ou pehē ke tau fai ʻaki ia ʻi he ʻaho ni. Ko e toenga ʻū vahe, kapau te ke ako ia ʻo fakakulupu hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku fokotuʻu atu he ngaahi vahe ko ē ke tau lau ki ai he ʻaho ni, ʻe tokoniʻi ia ʻe he founga ako ko ia ke toe mahino ange kiate kitautolu ʻa e ngaahi vahe ko ia ʻoku tau lau. ʻI he fakamāʻopoʻopo ʻoku tau ʻomai ko ē ke fakaʻosi ʻaki ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni, ʻOku hanga ʻe he ngaahi talanoa ʻoku tau sio ki ai, ʻo akoʻi koe pea mo au ke ta fakahā ʻa e toʻukupu ʻo e ʻOtua ʻi heʻeta moʻui. Ko e kā ʻoku ta fakaʻuli ai, ko e fale ʻoku ta nofo ai, ko e paʻanga ʻoku ta maʻu, ko e koloa kotoa pē ʻoku ta maʻu, ke ta fakahā ia ki māmani, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko ē ko e fuakava ʻe taha ʻi he ngaahi fuakava ʻe fā ʻoku tau fai ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua, te tau hanga ʻo fakatapui ʻa e ngaahi meʻa kotoa ko ia ki he langa hake hono puleʻanga, pea ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he ngaahi talanoa ko eni. Naʻe ʻikai ke toe manatuʻi ʻe ʻIsileli ia. Naʻe moʻui ngalo ʻa ʻIsileli. Ko e taimi pē ʻoku nau faingamālie ai kuo ngalo e ʻOtua ia. Kae ʻolea pē ke nau faingataʻaʻia, kuo nau taufā mai kiate ia, ʻo hangē ko e fakahinohino ʻa e folofola. ʻOku hanga ʻe he talanoa ʻo fakamanatuʻi kia koe pea mo au fakaʻaho ke ʻoua muʻa naʻa pehē ʻeta moʻui. He ʻoku ta nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ʻoku hangē ko Kēnani ko ē naʻe fai fononga ki ai ʻa ʻIsileli. Ko e ngaahi fonua ʻo e mahu ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. ʻOfa pē ke ta ngāueʻaki ʻa e ngaahi koloa ko ia ke ta hake ʻo hiki hake ʻa e ngaahi nima ko ia ʻoku tāpē. Ko hono hoko, ʻoku totonu ke ta manavahē maʻu pē kia Sihova. He ko e kamataʻanga ia ʻo e poto, ko e manavahē kia Sihova. Pea ta tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea ta fakafanongo ki he leʻo ko ia ʻo e palōfita moʻui ʻa Nalesoni. He kapau te tau nofo ki ai, moʻoni pē kau palōfita motuʻa ia mo e kau tangata kuo mālōlō atu. Ka ko e tokotaha eni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua, pea te ne talaange hono finangalo ki ai, kia koe pea mo au, ʻi he ngaahi faingataʻaʻia ko ia ʻoku ta nofo mo ia ʻi he ʻaho ni. Ta fakafanongo muʻa ki he leʻo ʻo e palōfita, naʻe toki lea ni mai pē kia koe pea mo au ʻi ʻEpeleli. ʻOfa pē te ta toe foki ʻo sio fakamāʻopoʻopo e meʻa naʻe tokanga mai ki ai e palōfita, he ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Pea ta fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻeta moʻui. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ta toe hangē kitaua ia ko ʻIsileli ko eni ʻo e kuo kimuʻa. Pea kapau leva te ta fai pehē, te ta lava leva kitaua ke langa ʻeta moʻui fakafoʻituitui mo hotau fāmili, ngaahi fāmili takitaha, ʻi he maka ko ia ko e fakahā ʻa ia ko Kalaisi. Pea kapau te ta fai ia, ko e palōmesi leva, pehē mai ʻe he ʻEiki, te u foaki atu hoku Laumālie ke ʻiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē, ke ne fakahinohinoʻi koe, ke ne tataki koe, ke ne tala atu e feituʻu tonu ke ke ʻalu ki ai, mo e feituʻu ʻoku ʻikai te ke ʻalu ki ai. Pea fakahaofi koe mei he ngaahi faingataʻa fakaʻaho hoʻo moʻui. ʻOku ou kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina kimoutolu ʻi he ngaahi ako folofola ʻoku mou fai, mo e laukonga mo e fekumi ʻoku mou fai. ʻOfa pē tokoni ha meʻa siʻi mei he ngaahi fetalanoaʻaki ko eni kiate kimoutolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.